Inoe kalau meukawen jeulamé biasa jih padum? 20? 30? Mak, 30. Anco teuh aneuk muda nyoe. Mak, 30. Wak nyoe woe Aceh Selatan tu. 30 manyam. 10 manyam. Oh, 10 manyam. Ai, 10 manyam. 30, 10 manyam, 10 manyam, 10 manyam, kalau jinoe 4 juta, 40. 40 mantong na harapan. Tapi kalau kamoe nyoe tateungku, kalau na 10 kiban teungku, nyang na 3 manyam teungku, jeuet kawen jih lé. Hana soe tem teungku, iji lagèe nyoe deh. Tacot boh mamplam meunurot reunong. Reunong tu, reunong, reunong, reunong. Ha. Tatiek kawen meunurot taloe. Meunyoe reunong tanyoe èt atawa paneuk, cot nyang boh iyup mantong, bèk takarat boh bak pucôk, hana teumé. Meunyoe taloe kawe tanyoe 2 meter, bèk tatiek lam laôt bak binéh leubeueng. Inan nyang na teuh. Nah, ya. Meunyoe jeulamé nyang na 3 manyam, hana meuteumé gadih, janda kon na. Kan banyak janda-janda nyang dua droe aneuk, nyang sidroe aneuk nyang meuninggai lakoe. Ambo ju nyan ilèe. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan, gurèe-gurèe lôn tuan ban bandum. Keu teungku, abu, abi, abon, abah, walid, walidi, abia, ustaz dan ustazah yang lôn tuan muliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Segenap lapisan untaian puji beserta syukur, mari sama-sama geutanyoe puwoe kepada Allah Subhanahu wa Taala yang alhamdulillah pada malam yang mulia nyoe, dalam kesempatan nyoe, oleh Allah masih memberikan kepada kita sehat badan, sehat pikiran, sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di komplek masjid yang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe, ibu bapak, hana laén, pertama sekali, untuk mencari dan mengharap redha dan kasih sayang Allah. Seterusnya, tajak deungoe ceramah agama. Kemudian, selawat berangkaikan salam, tak lupa dan tak bosan-bosan kita meminta dan memohon kepada Allah agar selawat dan salam kita selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada ruh baginda Nabi yang agung dan amat sangat mulia, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu kita bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang mu'tabar, yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia Abu Imum sebagai pimpinan hukum yang na di gampông geutanyoe nyoe, beserta dengan jajaran hukumnya yang sangat lôn tuan muliakan, kemudian juga Bapak Keuchik selaku pimpinan adat, serta dengan jajaran adat yang na di gampông geutanyoe nyoe yang sangat lôn tuan hormati. Ketua Pemuda, segenap dengan pemuda dan pemudinya yang lôn tuan hormati, Ketua Panitia Pelaksana beserta anggota yang lôn tuan hormati, gurèe-gurèe ulôn tuan, teungku-teungku, abu, abi, abia, abah, walid, walidi, ustaz dan ustazah yang ka berhadir malam nyoe yang sangat lôn tuan muliakan. Kemudian juga kepada bapak-bapak dari TNI AD atau AL yang ka berhadir, yang sangat lôn tuan hormati. Kemudian segenap unsur muspika plus mungkin na yang hadir juga yang ulôn tuan hormati. Kemudian juga kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan yang sudah berhadir pada malam yang mulia ini, yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih ulôn tuan kepada Adinda Teungku MC yang sudah memberikan kesempatan bak ulôn tuan hana trép meusiat untuk menyampaikan ceramah agama. Insya Allah, Nyoe siat teuk ibu bapak akan lôn tuan sampaikan ubena almé nyang saah nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, adalah ya, nyoe ka tamulai. Nyoe ka tamulai, boh. Jadi, ini seperti biasanya, sigohlom lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh di mana ada kesilapan dan kesalahan dalam penyampaian tutur kata yang mungkin nantinya jeuet keu sakét até bagi bapak ibu watée neudeungoe. Kadang silap lidah enteuk gasa haba, jeuet keu weueh até kadang watée bapak abang deungoe. Neujauh-jauh sebelum hal itu terjadi, melalui mikrofon nyoe leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peue ka ibu bapak peumeuáh? Alhamdulillah. Kemudian yang kedua, nyoe malam nyoe tanyoe ibu bapak ulang-ulang kaji mantong. Nyang keu lhée, nyoe dakwah tanyoe malam nyoe ngon bahasa Aceh, Aceh Selatan. Jeuet? Jeuet, ya? Meunyoe han jeuet pih tawoe. Lôn bahasa inoe hana gét jeuet. Timur, selatan. Selatan, timur, ujong keu ujong. Ha, jadi, 17 thon ka ibu bapak lôn tuan berkecimpung di bidang dakwah, ini biasa lôn tuan pakai bahasa Barsela, Barat Selatan. Jadi, apabila na istilah nyang lôn sampaikan keu ibu, kakak, na istilah kadang nyang lôn sampaikan nyang kadang ibu bapak kureueng muphom. Ha, nyoe ka mulai ju biôh-biôh, boh. Na kadang enteuk istilah nyang lôn sampaikan nyang di mana kadang ibu bapak nanti kurang mengerti, kureueng muphom. Ha, nyoe meunyoe na hal nyang lagée nyoe enteuk paksa-paksa ju beumuphom. Supaya bagaih seuleusai buet tanyoe malam nyoe. Ka lheueh meupaksa han item muphom kiban teungku, jak woe ju. Ha, bagaih awak nyoe woe, bagaih lôn woe lôn. Ha, lagée nyan. Dah ya? Ni dah. Ha, nyoe insya Allah ibu bapak, hana treb tanyoe malam nyoe. Poh 11 bék na lé manusia inoe. Beuka kosong. Insya Allah. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, sedikit dulu untuk ulang kaji kita. Sebelum kita memasuki bulan suci Ramadan, nyoe biôh lé ibu bapak, 1450 tahun yang telah lewat, bahkan lebih, Rasul sallallahu alaihi wasallam itu pernah memberitahukan dengan sabda beliau kepada kita. Rasul pernah meugeubri tée bak geutanyoe 14 abad yang lalu. Peue geubri tée lé Nabi tanyoe? Kheun lé Rasulullah melalui sabda beliau, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Tiga bulan ini. Rajab nyan buleuen Allah, geukheun lé Nabi. Sya'ban nyan buleuen ulôn. Ramadan nyan adalah buleuen untuk umat ulôn. Ini tiga bulan yang Nabi ikhtisaskan. Apakah bulan-bulan yang lain hana kelebihan, Teungku? Juga punya kelebihan, tapi berbeda dengan tiga bulan ini. Nyoe lhée buleuen nyoe abang kakak, tiga bulan ini, Rajab, Sya'ban, Ramadan. Nih, nah ya. Lé ureuëng chik tanyoe dilée, nek-nek tanyoe dilée, para-para ulama kita dulu mengkaitkan tiga bulan ini dengan sisi kehidupan kita di dunia ini sebagai manusia. Jadi, tanyoe udeb dalam bumoe nyoe kakak terdiri daripada tiga unsur. Nyoe apa? Ya. Sama dengan tiga bulan yang disebutkan oleh baginda Nabi. Rajab, Sya'ban, Ramadan. Dan tanyoe udeb dalam bumoe nyoe pun terdiri daripada tiga. Toh lé Teungku, tuboh, até, dan roh. Tuboh, até, roh. Nyoe lé. Maka, lé ulama-ulama tanyoe dilée, ureuëng chik-ureuëng chik, nek-nek tanyoe dilée, ibu bapak, geupeugét lé boh buleuen nyoe untuk mensucikan tiga unsur kita itu sendiri. Di bulan Rajab, itu sudah lewat. Di mana bak buleuen Rajab nyan kakak ibu tempat kita membersihkan tuboh tanyoe daripada dosa. Baik itu dosa hablum minan nas ataupun hablum minallah. Dosa yang berhubungan, yang berkaitan dengan sesama kita manusia, atau dosa yang berkaitan di antara seorang abdun dengan Rabbunnya, yaitu Allah Azza wa Jalla. Nyoe bak buleuen Sya'ban, bak buleuen Rajab nyan, ibu bapak droe ban bandum, dak jeuet dosa itu kita berusaha untuk membersihkannya. Ketika sampai bulan Sya'ban, nyoe buleuen Sya'ban nyoe. Nyoe hampir-hampir masuk nisfu Sya'ban. Nyoe di mana buleuen nyoe, ibu bapak, ditekan beratkan bagi kita sebagai umat Nabi Muhammad untuk menekan sifat-sifat, untuk menekan uyubul qalbi, penyakit-penyakit hati, dengki, iri, khianat, angkuh, sombong, teukabô, gob bloe moto tanyoe deumam, gob meukawen tanyoe sijuek su'um, gob teurimong meulintèe tanyoe nyang hana mangat até. Nyoe peunyakét nyang model lagèe nyoe kakak musti digembleng, musti ditekan ketika memasuki bulan Sya'ban. Mau tidak mau, di ketika tubuh suci di bulan Rajab, hati bersih di bulan Sya'ban, insya Allah roh akan ikut bersih nanti ketika memasuki bulan Ramadan. Nyoe keuh nyoe bagian daripada orang yang termasuk dalam sabda baginda Nabi, "Man fariha bidukhuli Ramadan, haramallahu lahu jasadahu 'alan niran." Orang-orang yang gembira hatinya, tenang batinnya, enak pikirannya dengan kedatangan bulan Ramadan, maka Allah haramkan tubuhnya nanti untuk disentuh oleh api neraka. Jadi, gembira kita menyambut bulan suci Ramadan itu, kakak abang, bukan hanya sebatas bajèe baru, kue meusileuleu, rumoh tacèt baru, bukan. Dari bulan Rajab kon tanyoe ka mulai mempersiapkan diri, berusaha membersihkan zahir, batin di bulan Sya'ban. Insya Allah itulah tanda orang yang gembira batinnya menyambut bulan rahmah, bulan maghfirah, bulan yang penuh ampunan bagi umat Nabi Muhammad ini. Abang, kakak, ibu lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Walau demikian, walau Rajab sudah terlewatkan, nyoe ka tamong bulan Sya'ban, tapi bagi kita belum ada kata terlambat untuk meminta maaf dosa dan kesalahan yang pernah kita lakukan. Mari sama-sama, nyoe ibu bapak, ngon momen tanyoe peugöt dakwah menyambut bulan suci Ramadan nyoe. Mulai keu singoh atau mulai malam nyoe, mulai singoh, mari pertama sekali kita bersihkan diri kita daripada dosa pertama, hablum minan nas. Ayo, pakat. Lakèe meu'ah kadang teusilap lidah takheun keu gob. Lakèe meu'ah kadang teusilap tangan mengambil hak orang lain. Teusilap langkah roh taék rumoh gob. Teusilap batin kadang teucureh até tanyoe bak gob. Atau lain sebagainya. Maka kadang kakak ibu ya, na kadang silap jaroe tacok ata gob, na silap lidah takheun keu gob. Ini masanya belum terlambat, boleh kita meminta maaf untuk esok harinya. Singoh atawa inoe sambil bertemu, sambil meurumpok untuk sambil tawoe, meurumpok, meu'ah desya sabe-sabe tanyoe. Jangan kalian merasa malu untuk meminta maaf atas dosa dan kesalahan yang pernah kalian lakukan. Apabila nyoe bapak ya, ini adalah perangkap daripada syaitan laknatillah alaih. Apabila nyoe terjerumus keunoe teuk nyoe teuntèe na rasa nyoe bak tanyoe. Nyoe ingat kah ibu? Abang? Apabila na rasa malèe lam batin tanyoe untuk lakèe meu'ah ateueh dosa yang pernah kita lakukan, maka ketika itu sadarilah kita sudah terjatuh di dalam perangkap syaitan, perangkap syaitan laknatillah alaih. Karena apa kon? Syaitan berusaha membangkitkan rasa malu pada diri kita untuk meminta maaf atas kesalahan yang pernah tapeubuet bak gob laén. Keupeue? Agar dosa tak terampuni di dunia. Lheueh nyan, tabawa dosa u hadapan Allah nanti di akhirat. Ingat, di ketika dosa di dunia yang kita lakukan, dosa lam donya nyoe nyang tapeubuet, han talakèe amphon, tapuwoe keudéh u akhirat, maka kakak abang, dosa itu akan mahal harganya nanti ketika sampai di hadapan Allah. Cara menebusnya bukan lagi meminta maaf, neraka yang akan kita duduki. Maka bagi abang-abang lôn tuan, kakak-kakak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, bèk sampai karena tuha tanyoe ngon gob laén meurasa malèe tanyoe lakèe meu'ah desya tanyoe. Jangan sampai karena kita seorang tengku, seorang ustaz, malu kita meminta maaf kesalahan kita kepada orang lain. Kenapa demikian? Karena nyoe lah perangkap syaitan lagèe lôn tuan peugah bunoe. Maka kakak-kakak, walaupun tuha tanyoe nyang teumpat desya adalah adék tanyoe atau aneuk keumuen tanyoe, lakée meu'ah. Sabab nyoe ka jeuet keu tabiat, ka jeuet keu keubiasaan bagi tanyoe aneuk ureuëng Aceh. Dari selatan, timur, barat, utara, hampir sama kakak abang lôn tuan ban bandum. Pakon? Ureuëng tuha biasa jih kalau bak meu'ah desya, preh aneuk muda nyang jak bak ureuëng tuha. Tak seulayaknya rasa bak batin tanyoe, meunyoe tanyoe tuha tajak seutôt aneuk muda. Tapi peureulée taingat bahwa dosa tak mengenal usia tua atau mudakah dia. Maka nyang model-model lagée nyoe, rasa-rasa nyang model lagée nyoe abang kakak ibu lôn tuan ban bandum, hilangkan di batin kita. Peugadôh rasa malée untuk jak lakée meu'ah. Silap tacok ata gob, pulang balek. Pulang balek. Kadang ibu-ibu silap meucok rantang gob bak seumeujid, pulang. Kon na tapuwoe-puwoe rantang ka? Hana. Peugah na ju ilée. Kadang na teuk tamé rantang khanuri inoe bak masjid atau pajoh khanuri inoe masjid mé rantang, rantang tanyoe rantang ka tuha, tapuwoe rantang barô. Kadang seulop bak masjid atau lain sebagainya. Ada jemuran orang lain juga kadang takut sigoe ngon ata tanyoe. Atau taloe gob laén tamé bak taloe tanyoe. Banyak yang kita zalimi. Ingat, apabila rantang nyoe nyang tacok kakak hana tapulang inoe di donya, ketika kiamat terjadi nantinya di padang mahsyar, rantang nyan di ateueh rueng tanyoe teupeuduek. Di ateueh kok tanyoe, tajak seutôt ureuëng po rantang ban saboh padang mahsyar. Ureuëng meusipéh kon lagée nyoe. Ureuëng meusipéh lagée kareueng dalam umpang. Nyoe nyang tajak seutôt singoh di akhirat. Keumudian watée trok bak ureuëng po, peue na rantang tapulang? Kon. Peue cit? Amal kita yang akan kita berikan kepada mereka. Bila kita tak punya amal, dosa mereka yang akan kita tampung di akhirat nanti. Maka kakak abang tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, cobalah, berusahalah untuk membersihkan dosa dan kesalahan yang hablum minan nas ketika hidup di dunia ini. Jangan sampai desya nyang tapeubuet jinoe abang, singoh tapuwoe u hadapan Allah mahal harganya. Dah ya? Kadang nyoe abang-abang lôn tuan, nyoe ulang-ulang kaji, sering lôn sampaikan tentang nyoe kakak ibu. Kenapa meuulang-ulang lôn peutrok? Agar jitamong. Kadang na nyang deungoe, kadang na nyang gohlom, agar tamong. Kadang abang dia sering tacok iték gob, kadang tanyoe sering tacok manok gob, kadang sering tanyoe tacok barang-barang gob. Hanya ingat, kembalikan sekarang, kembalikan. Setidaknya kalau hana péng tanyoe, minta maaf. Minta maaf. Oh hana geupeumeu'ah lam tanggongan tanyoe. Nyoe yah wa, nyoe pak wa, nyoe pak manok bapak lôn tukang cok. Lôn peubloe woe nyan 80 rubée, tapi lôn péng hana, pak peumeu'ah. Han, bayeue. Ka jeuet lôn bayeue, Pak. Cuman lôn jinoe hana péng. Insya Allah ukeue singoh lôn bayeue. Teukeudi maté tanyoe gohlom na raseuki, bang. Mati kita sebelum mempunyai rezeki untuk membayar milik orang ini, maka Allah nanti yang akan membayar di akhirat. Tak terkikis amal kita. Tak menjadi penampung dosa kita di akhirat nanti. Nyan makna jih. Nyan muphom. Makanya kakak-kakak, ibu-ibu, meunyoe na silap cok ata gob, meunyoe na silap kadang tamutang bak gob, anyoe sigohlom maté pulang, pulang, pulang. Ingat, pulang. Kali nyoe adik-adik, adik-adik yang muda-muda adik, apabila kita sudah terbiasa untuk mengambil hak milik orang lain, ka teubiasa tacok ata gob, ka biasa tacu ata gob, nyoe mulai malam nyoe dek ka jeuet piôh, ka jeuet piôh. Hana peukarat lé. Semakin banyak harta orang yang kita zalimi, semakin ramai orang yang akan kita cari di akhirat nanti. Padang mahsyar yang tak berujung, ke mana kita akan mencari mereka nanti? Maka susah. Nyan ureueng nyang cok-cok ata gob singoh idéh na mandum. Nyang cok leumo ateueh kok, leumo kaméng, na inan iték, na inan manok, honda gob, ban honda gob, keuneupot honda gob nyang tatut. Nyan idéh. Meusawak-sawak singoh. Tajak mita ureueng po singoh di akhirat. Makanya abang-abang, kakak-kakak, ibu-ibu, kalau seandainya ada masih di antara kita yang suka mengambil hak milik orang lain, ka jeuet piôh. Walaupun kalian tak tertangkap di dunia, Kalian tak kedapatan di dunia, maka bak pengadilan Allah akan menghukum kita nanti seadil-adilnya. Walau dosa yang kita lakukan sebiji zarah, tetap akan nampak di sana. Makanya kakak-kakak, abang-abang, cobalah ya, berusahalah, berusahalah untuk memperbaikinya. Bak nyoe, nyoe lôn ulang bacut, lôn ulang. Peue-peue nyang ka pernah lôn sampai lôn peugah. Geutanyoe. Ada tiga perbuatan yang di mana tiga perbuatan itu apabila seseorang melakukan perbuatan ini, meunyoe teungoh dipeubuet buet nyoe, maté, maka dia kemungkinan besar tak membawa iman. Ya, ya. Ini kan ucapan agak-agaknya, meunyoe ucapan nyoe kan biasa mantong. Tapi iman nyoe kakak abang adalah kendaraan amal di akhirat nanti. Ya, ya. Na lhèe boh buet nyang apabila ngon buet nyoe teungoh tapeubuet, buet nyan teungoh tapeubuet, maté, kemungkinan besar mati kita tak membawa iman. Sama maté tanyoe ngon ureueng seumah apui, ya Allah ya Karim. Naudzubillahi min dzalik. Nyoe ka, lhèe boh. Ya. Iman nyan keupeue teungku? Iman nyoe abang kendaraan amal. Amal itu barang. Kalau ibarat, kemudian iman sebagai kendaraan. Amal nyang tapeubuet dalam donya nyoe tapuwoe u hadapan Allah nyan keuh ngon iman. Contoh laén nyang mangat. Itanyoe bang na bagan bak teungoh laôt. Eungkôt ka meusaho inan. Kemudian lheueh nyan eungkôt nyan takeuneuk puwoe keunoe ngon peue? Ngon bot cewek. Nyan bot cewek na ni? Kon. Bot cewek peue bot lakang? Bot cewek. Bot cewek nyang puwoe eungkôt nyan ibarat iman, eungkôt nyang na di bagan itu ibarat amal. Eungkôt nyan barô trok keunoe u Kuala Langsa apabila ada bot cewek. Lagèe nyoe keuh amal. Seudeukah tanyoe, seumayang tanyoe, puasa tanyoe, deungoe dakwah tanyoe, majelis taklim tanyoe, memperbaiki silaturahmi kita, dan lain sebagainya, itu adalah ibarat barang yang nantinya kita bawa pulang itu dengan iman. Meunyoe iman hana, amal akan tinggal di dunia ini. Soe keuneuk peulangue eungkôt dari bagan saboh-saboh dong? Kon eungkôt trok keunoe, manyèt tanyoe teupeuduek-teupeuduek keunoe. Beutôi ya? Jadi lagèe nyoe keuh nyoe, maka jaga iman. Walaupun iman kita sebesar biji zarah, jaga dia baik-baik. Jaga dia baik-baik. Ngon catatan kiban teungku, dak jeuet bang bèk tapeubuet lhèe boh peukara nyoe. Pakon? Apabila teungoh tapeubuet nyoe, sebesar apapun keimanan dan keyakinan kita akan luntur nantinya ketika malaikat Izrail mencabut nyawa kita. Pertama, nyoe biasa ureueng maté hana meuiman. Pertama, nyoe lôn lakèe meu'ah ilèe ibu kakak bu bang, lôn lakèe meu'ah ilèe nyoe seubab nyoe agak kuto biet lôn peugah haba. Nyoe agak kotor sikit pembicaraannya. Lakèe meu'ah, Bu? Lakèe meu'ah, Bu? Yang pertama, nyoe lakèe meu'ah, ho. Lakèe meu'ah. Nyoe biet-biet lakèe meu'ah, ho. Yang pertama, iman akan berdiri di ubun-ubun ketika seseorang itu sedang berzina. Naudzubillahi min dzalik. Ya Allah, neupeujiôh buet nyang keuji nyoe daripada keluarga keturunan kamoe, ya Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Perbuatan nyang keuji nyoe, kakak, meunyoe teungoh tapeubuet nyan, adek, maka iman kita akan berdiri di ubun-ubun. Bila seorang sedang berzina, mati, kemungkinan besar dia tak membawa iman. Naudzubillahi min dzalik. Makanya kakak-kakak, abang-abang, nyoe ka jeuet keu fenomena bak tanyoe jinoe. Aceh Seuramoe Meukah cuma tinggal nama. Banyak di antara kita sekarang, inong sinyoe galak keu lakoe sijih. Lakoe sijih meucewek ngon inong sinyoe. Nyoe ka ramé that jinoe, nyoe kon di Kuala Langsa lôn kheun, di pat laén. Gampông laén lôn kheun, gampông nyang hana lam donya nyoe. Singoh lôn jak ho laén lôn kheun teuma inoe. Meunyoe lôn kheun laju inoe takot hana leupah lôn woe. Nyoe gampông laén lôn kheun. Inong sinyoe galak keu lakoe sijih, lakoe sijih meucewek ngon lakoe sinyoe. Ya Allah, ya Karim. Nyoe kakak-kakak kalau na inoe, ka jeuet piôh. Untuk apa kita cari? Cit ka na. Relakan saja apa yang telah Allah berikan kepada kita. Lakoe nyang ka na bak tanyoe, itu hadiah khusus untuk kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jaga mereka baik-baik. Hana peukarat lé mita agam laén. Nyang na bak agam laén na bak lakoe tanyoe. Hana cit. Apa takarat that donya nyoe hana treb lé umu. Woe-woe teuk maté. Gob na boh sapai, lakoe nyoe na cit boh sapai. Gob ganteng, lakoe nyoe agak ijo biôh, pokok ijo na cit. Iya kan? Untuk apa takarat? Lagèe nyang siapa bapak lôn tuan ban bandum. Hana peue takarat that tanyoe tamita inong gob meucewek, keureuléng inoe, kleb idéh, kemudian peuék bulèe mata inoe. Ndak usah. Istri kita di rumah juga cantik. Inong lôn teungku ijo biôh teungku. Ijo nyan karena tanyoe. Ci bloe beudak, ci bloe skincare. Oh. Ya kan? Ibu-ibu ni kan cantik-cantik ni. Lagak-lagak. Dah lah teupot lagi, bah. Nyoe beudak hantom tabloe. Igob bang, igob inong, inong laén leungkap. Beudak siang malam ipakèk, kemudian skincare ipakèk, kemudian alas iboh, kemudian lé nyan malam itipèk nyoe, itipèk jih, iboh boh timon nyoe, iboh boh timon jih. Inong tanyoe di rumoh, pakon hana meukilat, pakon hana glowing. Kiban glowing dari beungoh keureuja trok seupôt, manoe seupôt hai teumé. Kon glowing, meuminyeuk. Itu bukan salah mereka. Dulu mereka juga cantik. Kalau hana lagak mereka dulu, kan tak suka kita sama mereka. Ancu inong tanyoe, karena tanyoe. Lagèe nyan cit tanyoe, kakak. Jangan seolah-olah sekarang kami ini ka model-model lagèe nyoe. Uk ban uk, bajèe ban bajèe. Seolah-olah kami tak ada gunanya di hadapan kalian. Masih ada laki-laki yang tampan di belakang sana. Kami dulu tampan. Kami dulu ganteng. Kami dulu berotot, bertenaga. Pijut kamoe jinoe karena awakmu. Bak teungoh laôt kamoe meumita, wak sumen kamoe meumita, anco tapak jaroe, anco tapak gaki. Han kamoe peuduli teupluk muka bak teungoh laôt. Apa tujuan kami? Agar kalian sebagai istri kami yang kami ambil pada ayah kalian dulu, yang kami berjanji untuk membahagiakan kalian, teungoh kamoe berusaha mita raseuki, bahagia awak nyoe. Toh, teukeudi kamoe ka trok kamoe bak teungoh laôt, awak nyoe laén buet di gampông, meumangat asoe kamoe. Nyoe nyang jeuet masalah, terima apa adanya. Itu yang terbaik bagi kalian. Maka jih kakak, jangan menengok dunia ini ke atas. Bèk takalon berhasilnya suami orang lain. Lakoe tanyoe kon hana berhasil, gohlom berhasil. Lakoe lôn hana péng teungku, kon hana péng, gohlom na péng. Gohlom na. Pajan na teungku, tunggu tanggal mainnya. 10 thôn teuk kadang. 20 thôn teuk. Meunyoe ka 40 thôn tapreh hana cit, dari meukawen 40 thôn hana cit. Hana mita tu. Meunyoe 40 thôn lheueh tameukawen, kok ka na umu tanyoe 60, kok na sulam. Ya? Jadi itu, cobalah. Peuteun-peuteun. Jangan kalian menggadaikan iman kalian demi kenikmatan yang sebentar. Itu aja. Lagèe nyan cit adék-adék nyang muda-muda, dek. Ingat yo, kalau ka meuheuet that meukawen. Meukawen. Iji mangat ata droe tanyoe daripada musam-musam. Yub bak mangka. Yub bak mangka. Yub bak u. Lam tamah bui jeungu keu dari jeuet. Hana mangat. Buet meukarat-karat. Mata lagèe nyoe, nyoe kalau ureueng. Lagèe mata bui lé di asèe. Hana mangat. Tapi kalau mata tanyoe, istri kita halal dalam pandangan Allah, oh ya Allah, slow namanya. Hana pikiran sapeue. Blah noe kama mak tuan, blah noe kama tanyoe, tak peduli ha. Hana péng, Bu, hana péng, Bu. Bibi na péng. Engkeu bibi na péng, Bu, kon engkeu hana péng, Bu, dong. Ya nyoe ibu, kan? Cuba. Inoe kalau meukawen jeulamé biasa jih padum? 20. 30. Mak, 30. Anco teuôt aneuk muda nyoe. Mak, 30. Wak nyoe woe Aceh Selatan tu. 30 manyam. 10 manyam. Oh, 10 manyam. Ai, 10 manyam ni. 30, 10 manyam, 10 manyam, 10 manyam, kalau jinoe 4 juta, 40. 40 mantong na harapan. Tapi kalau kamoe ngon Teungku, kalau na 10 kiban Teungku, nyang na 3 manyam Teungku, jeuet kawen jih lé. Hana soe tem Teungku. Iji lagèe nyoe deh. Tacot boh mamplam meunurot reunong. Reunong tu, reunong, reunong, reunong. Ha. Tatiek kawé meunurot taloe. Meunyoe reunong tanyoe èt atawa paneuk, cot nyang boh iyup mantong, bèk takarat boh bak pucôk, hana teumé. Meunyoe taloe kawé tanyoe 2 meter, bèk tatiek lam laôt bak binéh leubeueng. Inan nyang nan teuh. Nah, ya. Meunyoe jeulamé nyang na 3 manyam, hana meuteumé gadih, janda kon na. Kan banyak janda-janda nyang dua droe aneuk, nyang sidroe aneuk nyang meuninggai lakoe. Ambo jinoe ilèe. Oh, malèe lôn meunyoe ngon janda, Teungku, janda malu saya, Teungku, janda malu saya, Teungku, saya pemuda, Teungku, aneuk muda, malèe lôn ngon janda. Peue malèe? Na agam janda? Kok inong cit? Meunyoe agam, oh, LGBT. Nyoe inong. Bahkan, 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 bahkan. Nyoe tiga bagian. Nyoe ikut lego. Nyoe keu lego. Nyoe goe kheun. Leubeh mangat tameukawen ngon janda daripada ngon gadih. Pakon? Janda ka peungalaman. Bèk kuto pikeran. Makna peungalaman inoe peue? Cara geupeutimang lakoe ka geutu'oh. Adak sigoe-goe tanyoe beungèh eunteuk, janda ka muphom seubab ka awai keunong dot. Beda ngon gadih. Gadih hai tem. Meunyoe ban-ban tameukawen, oh, kek na tu, kek nini, kek na tu, nyang yo, nyang ye. Lheueh nyan, rayeuk su jih ngon su geulanteue. Itu je, kami yang sudah mengalaminya, deh. Ilakèe bakso tapuwoe seublah, tincu babah hai. Janda, meunyoe tameukawen ngon janda, ilakèe bakso, bakso ilakèe. Mi bokong tapuwoe, jeuet jih. Pakon? Muphom, mengerti. Sudah terbiasa. Maka leubeh mangat meukawen ngon janda seubeutôi jih. Lheueh murah, meriah. Maka nyoe nyang gadih-gadih, peuék jeulamé ju, peuék jeulamé nyoe meuhai. Kalau awak nyoe manyang dak jeulamé nyoe macam keuadaan kamoe aneuk muda, ah, ingat. Menyala janda di gampông teungoh. Para janda-janda, saya tak menghina kalian. Wanita yang paling mulia, ureueng inong yang paling mulia yang mampu kalian tahan beban daripada suami, almarhum suami kalian, untuk membesarkan anak-anak kalian dengan tenaga kalian. Orang lain bergantung kepada suaminya, tapi kalian untuk pribadi kalian. Awak nyoe peurayeuk aneuk yatim. Tak ada orang yang paling mulia di dunia ini yang mau membesarkan anak yatim. Nyan keuh para janda-janda. Kalian itu mulia di mata Allah. Geuh nyan. Mulia. Makanya adik-adik, kawin ngon janda, kawin ngon janda, dua boh manfaat nyang teumé. Fadilah dua boh nyang teumé. Yang pertama, tateumé jaga aneuk yatim. Dan tajaga aneuk yatim nyoe perbuatan yang sangat dicintai oleh baginda Nabi. Orang nanti yang akan dicari baginda Nabi di akhirat ialah orang yang sayang kepada anak yatim. Nah, lagèe nyan. Ka, itanyoe ka na inan, ka mangat. Kemudian yang kedua, leubeh meukawen ngon janda toh, meuteumé janda. Mai, aneuk na tanyoe, inong na. Cuma, nyoe cuma, biôh. Mita lah nyang muda-muda biôh. Bék nyang teulayeue mak tanyoe. Eh, kon muphom keu awak nyoe di bidang nyan na. Bék di tamé bak keudè. Ngon mak ka kajak i ngon tanyoe. Ngon tanyoe keuneuk ipeugah anco dah, wah, na ikheun. Bék lagée nyan, meukai lagée nyoe. Nyang umu-umu 30, tanyoe na umu 30 cit, na umu 30 itu dah cukup itu. Na umu 35 jih, tanyoe 30, itu dah boleh-boleh juga lah. Ha, lagée nyan. Taruh-taruh lagée nyan lah. Dah ya? Lagée nyan dah. Makna lagée nyoe. Oh, Teungku, bék neumeukawen kamoe ngon janda, Teungku. Nyan penghinaan, kon masalah penghinaan, daripada kalian maksiat kepada Allah jilamé han sép. Dan tapreh jilamé sép padit droe teuma aneuk gob ka tamé-mé. Leubeh gét anda ni, aneuk. Nong ni, ngat meh, ngat meh, ngat, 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 anda ni. Daripada buet maksiat. Ya, dah ya. Dah itu. Yang kedua, yang kedua. Ureuëng nyang imannya diubun-ubun apabila geucabut nyawöng lé malaikat Izrail mati kemungkinan besar tak membawa iman, yaitu mereka yang galak mabuk. Ganja kah? Sabu-sabu kah? Lain sebagainya. Ketika tanyoe teungoh plai dek malaikat watée nyan geucabut nyawöng tanyoe, bak watée nyan keuh iman tak akan terbawa bersama kita. Sejahat apapun tanyoe adé, sibuk apapun akai tanyoe bang, sebeujat apapun perlakuan kita, adak jeuet iman beutapuwoe sajan tanyoe. Maka adék-adék lôn tuan, nyang galak mabök-mabök dek ka jeuet piôh, seubab umu nyoe hana teuntée. Bék awak nyoe pike muda awak nyoe. Kemudian malaikat maut trép mantong, gohlom teuntée betapa banyak aneuk-aneuk muda yang telah kembali kepada Allah. Bagaimana keadaan mereka di sana sekarang? Jadi makanya adék-adék, abang-abang, ka jeuet piôh, ka jeuet piôh, ka jeuet piôh. Hana bisa lôn piôh, Teungku. Hana bisa lôn piôh. Seubab lôn ka candu dah, Teungku, meunyoe hana nyan meutat-tat badan lôn, Teungku. Na cara. Tok, ho jak mé sira saboh paté. Sira tu, sira, sira. Garam. Mé sira. Ban hawa tanyoe keu nyan cilek di tiga. Hawa tanyoe keu nyan. Cok. Ah. Ha, keu nyan. Ya lom, hawa lom cilek lom. Muah, keu nyan. Hawa lom cilek lom. Brat dah hawa Teungku kiban, mu ju. Sebab bahkan ketika asin yang luar biasa di lidah, lidah mati rasa. Ketika lidah mati rasa, sapeue ék nyan. Ci ujoe peubuet lagée nyan, insya Allah puléh. Meunyoe hana puléh ngon lagée nyan, mati. Nyan dong, wabok. Nah ya, nyetai deh. Sebab nyoe, bang. Tak ada enaknya rasai mabuk-mabuk, ya. Tak ada bahagianya mabuk-mabuk. Nyang kon Teungku peugah, nyoe kon lôn peugah, soe jih peugah. Maka itu, yang membuat keluarga kita malu, aneuk-aneuk tanyoe malée di masa yang akan datang, kemudian menjadi aneuk muda inong beuoi kalon tanyoe, mak tuan tanyoe beuoi kalon tanyoe, kalon tanyoe. Pakon? Buet hina teungoh tapeubuet, maka peukureueng biôh-biôh. Peukureueng. Kemudian nyang keulhèe, ureueng nyang hana itamong kakak ibu tuan ban bandum. Ya. Orang yang memang mereka itu mati dalam keadaan mungkin kemungkinan besar tak membawa iman, yaitu ureueng nyang teungoh cok ata gob. Nyoe maté hana iman. Makanya ka jeuet piôh, boh. Apabila na kakak-kakak jak beulanja bak kosmetik, nyoe peungalaman, enteuk bloe sineuk puwoe dua neuk. Kemudian beulanja bak bros, bloe sineuk puwoe limong neuk. Beulanja bak keudè, ka jeuet piôh. Hai awak nyoe seutôt singoh di akhirat. Jeuet keu peunampong desya tanyoe di akhirat singoh untuk apa? Jangan kalian mencari kesenangan yang sebentar, menghilangkan kebahagiaan yang hakiki di akhirat nanti. Ka jeuet piôh, ka jeuet piôh. Ha, lagèe nyan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Udah itu kan? Yang kedua, meunyoe na tanyoe memutuskan tali silaturahmi sabe-sabe tanyoe, peugèt balek. Lakèe meu'ah. Lakèe meu'ah. Lakèe meu'ah sabe-sabe tanyoe. Ha, nyoe kadang tetangga iji kan putus silaturahmi nyoe na tiga, di lini, tiga lini dia. Yang pertama, lini keluarga. Tanyoe khusus lam keuluwarga. Nyoe biasa jih tanyoe mupake ngon keuluwarga nyoe keutika bagi harta warisan. Nyoe biasa, ya? Makajih tanyoe abang-abang, adék-adék nyang aneuk tuha. Nyoe ingat, ya. Tanyoe abang-abang nyang adék-adék nyang aneuk tuha. Kalau mak ngon ayah tanyoe ka hana lé atau ayah tanyoe ka meuninggai, ayah tanyoe ka meuninggai, na geutinggai harta hana lé meubiôh, coba berusahalah kita aneuk tuha nyoe beujeuet geulantoe ayah. Bék tanyoe zalim kepada adék-adék kita. Nyoe biasa jih aneuk tuha nyoe nyang zalim kepada adék-adéknya. Maka jeuet keu KU lam rumoh tangga. Abang peubloe ju harta warisan, sementara untuk adék tak mereka berikan. Nyoe nyang jeuet keu KU. Maka nyoe malam nyoe abang, tanyoe nyang aneuk tuha, tanyoe nyang adék aneuk tuha adék, apabila na harta warisan ditinggalkan oleh orang tua kita, maka duduk tanyoe ngon adék-adék tanyoe. Ada dua cara baginya. Pertama, boleh kita bagi dengan hukum dan boleh tanyoe bagi ngon perasaan mangat beumangat. Lagèe nyan, tapeuduek ju adék tanyoe. Tanyoe na agam, na adék agam, na adék agam, na adék inong, na adék inong, na adék inong. Tanyoe nam umpama jih, lhèe inong, lhèe agam. Tapeuduek ju, Dek, bang aneuk tuha geulantoe ayah. Ayah tanyoe hana lé. Kemudian utang ayah ka lheueh tabayeue. Nyoe mantong na harta ayah tersisa geutinggai untuk tanyoe. Malam nyoe, uroe nyoe tabagi hareuta nyoe. Nyoe lôn tanyong bak awak nyoe adék-adék lôn. Ci jaweueb beutimang, beuikhlas ngon até. Peue tabagi hareuta nyoe meulalui huköm, atau tabagi meumangat-mangat deungon sabe-sabe tanyoe? Kalau tabagi hareuta nyoe meulalui lagèe geuh kheun lam huköm syariat tanyoe, bang mita teungku untuk jeuet keu faraid tabagi eunteuk nyoe. Tapi kalau meumangat-mangat tabagi, bah keu bang mantong nyang tukang bagi hareuta nyoe, nyang pokok kalian tak akan terzalimi. Tabagi. Ulôn bang umpama jih pakèk teungku bang, jeuet, mita teungku, bagi. Ulôn bang meunurot bak bang kiban. Lôn meunyoe meunurot bak lôn tabagi mangat-mangat mantong. Tanyoe dak tajok leubeh keu adék tanyoe hana hôi jak. Tanyoe dak ipajoh lé adék tanyoe ata ayah tanyoe hana hôi plueng. Teumpat-teumpat tameungadu singoh bak saboh masa adék ngon kakak-kakak tanyoe atawa adék-adék tanyoe. Lagèe nyan, bah tabagi, meunyoe na limong umpama jih, na nam, na tanoh nam boh tumpôk, tinggai peugah, bèk tanyoe nyang tuha piléh ilèe. Tajok bak adék nyang nombor dua, ikah nyang toh. Lôn tokoh, bang. Jeuet. Kah? Ilôn blang. Jeuet. Kah? Ilôn bot. Kah? Lôn lampôh, bang. Jeuet. Kah? Ilôn blang. Gèt. Ma ibang peue? Ibang nyang hana awak kah, nyan keuh nyang keubang. Meunyoe lagèe nyoe cara bagi aman. Tapi nyang le karu toh, awai bang ilèe. Karap-rap abéh barô. Meuhan ilak adék. Dan nyang peureulèe taingat adék abang, bèk sampai tanyoe meuetong-etong that ngon adék tanyoe. Nyoe bagi tanyoe nyang agam boh, jangan kalian itu bertengkar dengan adik perempuan dan kakak kalian. Kenapa? Karena mereka gantoe daripada mak tanyoe di masa yang akan datang. Tanyoe nyang inong, bèk mupake ngon adék agam dan ngon bang tanyoe. Pakon? Karena merekalah teumpat tameungadu bak saboh masa singoh. Nyang geulantoe ayah, teukeudi tanyoe dibenci lé lakoe, teukeudi tanyoe ditinggai lé lakoe. Nyoe kakak ibu teumpat tameungadu nyang keu bak adék agam ngon bak bang tanyoe nyang agam. Lagèe nyan cit tanyoe bang, bèk tapike tanyoe inong sayang sabe keu tanyoe gohlom teuntèe. Watèe saboh masa tanyoe sakét, saboh masa tanyoe hana sehat, saboh masa sanggup lagi berusaha, inong ditinggai tanyoe, aneuk tanyoe tan, pat teumpat tameungadu watèe nyan, seulaén daripada bak adék inong ngon bak kakak tanyoe, merekalah yang akan menengok kita suatu saat nanti. Maka dak jeuet kalau bisa, bèk pake tanyoe ngon syedara. Ngon inong tanyoe bisa putôh deungon sabab cre, tapi ngon adék ngon abang sampai hari kiamat hubungan tak akan pernah terputuskan adanya. Makanya jaga beugèt kakak, jaga beugèt, jaga beugèt. Abang tanyoe tajaga beugèt, adék tanyoe nyang agam jaga beugèt. Adak leubeh biôh keu awak nyan hana peue-peue, dan tanyoe nyang agam bang, dak jeuet meunyoe leubeh keu awak nyoe biôh hana peue-peue. Pakon? Na watèe laén singoh geugantoe raseuki lé Allah nyang leubeh daripada nyan untuk tanyoe. Berlapang dadalah kita di dalam harta warisan nyoe supaya mangat. Bék tameurubot. Meunyoe rubot harta warisan, han akan tenang kehidupan tanyoe lam bumoe nyoe. Ci ujoe kalon. Ci awak nyoe peurati, ci awak nyoe kalon ureuëng nyang galak rubot harta warisan. Pempong udeb. Han sép udeb. Kon harta warisan tu nyang ipeubloe. Hareuta-hareuta jih dudoe payah peubloe cit. Pakon? Hana doa daripada orang tua untuk kita. Makanya abang-abang lôn tuan ban bandum, mari kita perbaiki tali silaturahmi kita adik ngon abang. Nyoe Ramadan sudah dekat, bulan maghfirah dan ampunan. Nyoe teuk woe dari inoe teuk jak bak bang tanyoe. Jak bak adék tanyoe, atau singoh, khusus ju saboh watée, nyoe puasa ka trok, jak bak bang tanyoe. Walaupun bang tanyoe kadang han tem peumeu'ah desya tanyoe, tajak ju bak bang tanyoe. Paksa. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Na iteupeue tanyoe dua. Göt itu. Nang geubuka pintoe. Ka. Mbah. Hubong na. Bak lakée meu'ah bang. Hana meu'ah. Bang peumeu'ah desya lôn bang. Hana peumeu'ah lé bak kah. Hana bang meu'ah han keu nyang lôn, teutap bang lôn, teutap bang, teutap bang lôn donya akhirat. Bék kamoe bang lé bak lôn. Hana bang bimubang han keu nyang bang, teutap bang lôn donya akhirat. Hana peumeu'ah lé bak kah. Ya hana meu'ah bak lôn han keu nyang bang, teutap bang lôn donya akhirat. Nyan nyan tong taulang. Insya Allah aman. Pangke bang tanyoe lakée meu'ah. Kamoe bak bang tanyoe. Lagée nyan. Hana rugoe lakée meu'ah. Hana rugoe. Maka sambung rejut-rejut kembali tadi silaturahmi kita dengan baik. Dak, na nyang kadang-kadang kasus tanyoe nyoe mupake tetangga ngon tetangga. Nyoe biasa cit, tapi nyoe biasa inong. Kamoe agam agak payah bacut di bidang nyan. Sebab inong sensitif that, ngon sineuk aneuk manok dong jeuet keubuet. Ya kan? Aneuk manok jih tamong lam rumoh dia, taparoh gét-gét. Itamong aneuk manok dia lam rumoh jih, takalon ban iteubiet ka patah aki siblah. Nyan ka mulai dia. Ngon buet aneuk manok mantong kadang na nyang 3 thon meuceungoh. Hana peugah-peugah haba. Padahai yum aneuk manok 15 rubée. Makanya, mari, pupuk batin kita. Paksa batin nyoe beusaba. Tanyoe nyoe kakak abang, sabar nyoe gohlom na bak tanyoe. Kiban cit teungku, tapaksa batin nyoe beusaba. Paksa batin nyoe beusaba. Sabar itu belum ada sebenarnya pada kita. Kiban cit tapeusaba-saba. Ban takalon manok tanyoe iteubiet lam rumoh jih ka patah kayu jih ka. Meunyoe itamong manok jih keunoe hana kupeuteubiet lé. Han kupeuteubiet lé. Kita tiru. Tapi nyoe buleuen Ramadan ka trok saba. Cok ju éh lam kulkas ju peuduek inoe. Dak tu'um dak. Haba. Lagée nyan. Jadi, mudah memaafkan, sabar, paksa batin nyang beusabar. Nah, meunan. Jadi, rajut kembali. Ataukah teuk kadang ie seurayong gob, ie rambée bubong gob kadang keunong bak binéh tanoh tanyoe biôh, nyoe kadang pih jeuet keu buet. Itanyoe bang kakak, ya beuteubuka até. Ketika kita jeuet sabe jeuet ngon tetangga, Allah cucurkan rahmatnya kepada kita. Lapang dada, Allah lapangkan pintu maghfirah dan rezeki untuk kita. Lagée nyan, jangan pelit. Dah ya, jangan pelit. Na kadang-kadang tanyoe mupaki nyang sabe-sabe tanyoe lam gampông dan bahkan lebih luas daripada itu. Maka, nyoe abang-abang, kakak-kakak, mari sama-sama kita meminta maaf, mari sama-sama kita meminta ampun sesama-sama tanyoe yang di mana dosa nyoe hablum minan nas. Lakée maaf. Dan ingat, nyoe tanyoe nyang na desya. Apabila na gob laén nyang jak lakée meu'ah bak tanyoe, kiban teungku, cepat maafkan. Sebab ureuëng yang sulit memaafkan kesalahan orang lain, ketika itu dia sedang dikuasai oleh sifat sombong yang ada pada batinnya. Seolah-olah dia tak punya kesalahan, seolah-olah jih bersih, lebih suci daripada orang lain. Maka maafkan kesalahan saudara kita. Peumeu'ah ju. Oh, kalau hana bisa meu'ah teungku kiban, hana bisa lôn peumeu'ah. Lakée bayeue. Kalau di meutanggoh, preh siat. Lagée nyan. Dah ya. Makanya kakak-kakak, ibu-ibu, cobalah berusaha dalam bulan Syakban nyoe, biuk-biuk, biuk-biuk, kita membersihkan daripada dosa daripada tubuh kita. Yang kedua, mari kita bersihkan dosa kita hablum minallah. Desya tanyoe ngon Tuhan. Tinggai seumayang, tinggai puasa, tuwoe tanyoe keu Tuhan. Nyoe tinggai seumayang nyoe kon miet desya. Bék teubayang nyoe tinggai seumayang sepele lah. Sebab walaupun demikian na ungkapan peugah peue, perkara yang paling mudah ditinggalkan ialah solat. Nyoe nyang paling mangat. Seubeutôi jih, ureuëng tinggai seumayang nyoe, ureuëng tinggai seumayang nyoe, di akhirat singoh azabnya luar biasa. Nyoe gambaran. Nyoe abang-abang, ingat nyoe. Cuba ingat-ingat keunoe nanti, pada tinggai seumayang. Jangan kalian menyangka apabila tanyoe han taseumayang dari umu 15 thon sampai 40 thon. Umu 40 thon mulai taseumayang, taubat kita kepada Allah. Apakah solat yang kita tinggalkan itu sudah dimaafkan? Tidak. Ingat ya. Ya. Seumayang nyang ka tatinggai dari umu 15 sampai 40. Umu 40 taubat tanyoe. Taubat kita kepada Allah. Astagfirullah, istighfar, seumayang tanyoe ka mulai tapeubuet. Peu kheueh seumayang nyang 15 thon dilée jih, nyang dari 15 thon sampai tanyoe taubat nyang gohlom tapeubuet, nyoe ka glah? Gohlom. Sabab nyoe, seumayang wajéb meunyoe tatinggai wajéb qadha. Seumayang sunat meunyoe tatinggai sunat qadha. Nyoe barô glah payah taqadha. Makanya adik-adik, jangan kalian tumpuk utang kalian. Makna jih peue? Bék tatinggai lé seumayang, seumaken treb seumaken le. Han sép ngon istighfar nyan. Ban tatobat tanyoe, ngon hidayah Allah Taala tatobat tanyoe. Astagfirullah. Ayo, bit nak seumayang, ampun, ya. Astagfirullah. Apa keuh glah seumayang nyang li dari 15 trok 40? Tidak. Kiban cara Teungku? Qadha. Meunyoe ka qadha Teungku, puwoe u akhirat. Cuman na dua malam nyoe. Nyoe kan barang sileumbok. Meunyoe taqadha seumayang tanyoe nyang tinggai di donya, seumpama saboh watée. Leuho, taqadha di donya, sép watée 5 minét. Meunyoe tapuwoe seumayang leuho nyoe keudeh u akhirat, mahal harganya. Bagaimana? Meunyoe untuk tuboh seumayang leuho saboh watée singoh di akhirat, payah taduek lam nuraka peuet 280 thon. Saboh watée. Meunyoe tabayeue di donya, sép 5 minét. Meunyoe tabayeue di akhirat, 280 thon taduek lam nuraka, barô glah saboh watée seumayang wajéb keu seumayang leuho nyang peuet rakaat. Jinoe teuseurah bak tanyoe malam nyoe. Peue tabayeue inoe, peue tabayeue ideh. Ulôn Teungku bah kubayeue ideh dan Teungku. Ka laju, ka laju. Bèk tanyoe pike duek lam nuraka sama lagèe lam donya, tidak. Maka bèk lé-lé tinggai seumayang lah. Seumayang, seumayang, seumayang. Ulôn Teungku kaya, saya orang kaya Teungku. Ilôn singoh Teungku kan watèe ka maté lôn, lôn wasiet bak aneuk lôn, sigohlom maté lôn wasiet bak aneuk lôn. Lôn hana kuseumayang jinoe, singoh lôn yue bayeue seumayang lôn ngon breuh. Lagèe awak-awak nyoe peugah, na bayeue ngon breuh, gu, fidyah, gu. Inoe na bayeue-bayeue fidyah? Na bayeue fidyah? Nah, nyoe deungoe peugah. Fidyah nyan kon untuk bayeue seumayang. Sembahyang tak bisa dibayar. Man mata wa alaihi shalah fait. Seseorang yang meninggal dunia yang pada dirinya masih ada sembahyang yang tertinggal, la tuqda wa la tufda. Hana bisa taqadha dan hana bisa bayeue fidyah. Itu pendapat pertama. Ada pendapat kedua mengatakan, boleh diqadha dan boleh dibayar fidyah. Qadha nyan pat iduek, fidyah nyan pat iduek. Hanya meunoe. Imam As-Subki, sebahagian daripada ulama yang mengatakan boleh mengqadha, nyoe jeuet qadha. Nyoe. Lôn meuninggai. Ilôn na aneuk. Aneuk lôn nyoe diqadha seumayang lôn. Peuglah lôn seumayang lôn ngon Allah? Glah. Tapi pendapat pertama mengatakan, la tuqdha wa la tufda. Hana jeuet qadha, hana jeuet bayeue fidyah. Meunyoe taqadha that, teutap hana sah. Pakon? Karena cit han jeuet qadha, karena ibadah salat itu ibadah terasing. Makanya na dua pendapat nyoe. Na nyang peugah jeuet qadha, na nyang hana. Geutanyoe toh nyang mangat, rasa lôn tamat mantong nyang jeuet. Toh nyang mangat. Kemudian na nyang jeuet bayeue fidyah, na nyang hana. Tanyoe toh nyang tamat. Rasa lôn bak bayeue fidyah dong. Sebab meunyoe hana bayeue fidyah, jeuet tanyoe. Sebab ngon nyan tuboh. Tuboh desya tinggai seumayang. Itanyoe nyoe kakak abang nyang bèk keun-keun. Maka na seubahagian tanyoe nyang hana setuju ngon bayeue fidyah. Jeuet. Ada pendapat mengatakan demikian. Ada sebahagian kita yang setuju ngon bayeue fidyah pakai breuh. Jeuet cit. Na pendapat mengatakan demikian. Nyang bèk brok sangka sabe-sabe tanyoe. Toh brok sangka sabe-sabe tanyoe? Nyang han jeuet peugah nyang han jeuet fidyah, peugah nyang jeuet fidyah, nyang jeuet fidyah, peugah nyang han jeuet fidyah. Nyoe nyang indak-indak. Sabe-sabe tanyoe peue tamupaké. Lagèe nyan. Jadi bayeue fidyah nyan keu peue teungku? Bayeue fidyah nyoe kakak adalah untuk bayeue desya tinggai seumayang, kon bayeue seumayang. Contoh, contoh. Nyoe leuhô tatinggai. Itamong watèe asar. Tanyoe udép mantong. Tanyoe leuhô tinggai. Itamong watèe asar. Tamong watèe asar. Taqadha seumayang leuhô lam watèe asar. Seumayang leuhô nyang tatinggai bunoe ka glah peue gohlom? Ka. Ka glah, keunan lé taqadha. Desya tatinggai seumayang leuhô nyan mantong peue gohlom hana lé? Mantong. Nyang desya nyan keuh tabayeue ngon fidyah. Jeuet bayeue ngon fidyah. Fidyah nyan peue teungku? Berupa qut balad, beras boleh. Beras, bak soe tajok teungku? Bak fakir miskin. Lagèe nyan. Ureueng hana kupatéh teungku. Bak bèk. Kon nyan kon proyek teungku, ha, nyan teungku proyek-proyek teungku, ha. Nyan jok breuh nyan kon proyek. Kon proyek teungku. Nyoe kata-kata tadeungoe nyan. Kon. Man teungku nyang teurimong, maka awak nyoe nyang intat bak kamoe, kamoe tulak bak awai lom. Teuntèe kamoe teurimong ju. Makon hana teungku lam gampông nyoe jak u rumoh tanyoe. Eh, fidyah, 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 fidyah. Nah, nah, nah. Hana puet laén kamoe teungku lagèe nyan. Nyoe ka teuintat bak kamoe. Oh, lôn teungku dak jeuet bèk ngon teungku, teungku. Jeuet. Kiban cara teungku, pakat ngon, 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 ngon pih jeuet. Pulang fidyah nyan teupeue hana meucé ngon teungku, sabe-sabe awak nyoe jeuet. Mita ju ngon awak nyoe nyang ayah hi saban tungang ngon ayah nyoe. Dan nyoe jak lé. Bang, ibang na breuh 10 boh sak. Jadi, neuk pulang fidyah. Lheueh nyan, ikah seulama udép kah, ayah kah sigohlom meuninggai, na seumayang? Aneh. Padum umu ayah kah? 65 thôn. Meusigoe hana bakalat, meujeumeu'at hana geujak. Oh, masa ban that gob brat ngon ayah bang. Dah bang lagèe nyan cit. Jinoe lagèe nyoe deh. Walaupun dak lagèe nyan, teutap yah tanyoe. Yah tanyoe ka geupeurayeuk, tanyoe ka geupeubesar, tanyoe ka sudah membesarkan kita, mendidik kita sekarang. Nyoe jinoe lagèe nyoe. Untuk tabalah jasa yah tanyoe watèe udép mungkin cit ka hana. Hék that yah tanyoe dilèe. Cuman nyoe nyang ka meuninggai lagèe nyoe ka meuninggai. Tapupui biôk beuban awak nyan. Maksud jih bang, tapulang fidyah mantong fidyah seumayang yah tanyoe. Meunyoe seumayang yah tanyoe hana mungkin taqadha, sebab tanyoe pih hana taseumayang. Jadi, tapulang fidyah yah tanyoe mantong. Desya tinggai seumayang tu tapulang. Oh, masalah seumayang hana glah nyan urusan yah tanyoe deungon Allah Taala ini. Nyoe desya tinggai seumayang tapulang. Maksud bang-bang hôi lôn peue? Ibang bang pulang fidyah seumayang yah bang keu kah, ikah hana ka pulang fidyah seumayang yah kah keu bang. Geuh nyan bang. Madoh hana breuh bang. Untuk watèe bang pulang breuh bang keu kah, kok ka jeuet gata kah, ikah hana ka pulang bak bang. Bèk enteuk lheueh bang pulang keu kah, enteuk kawoe, kudak kah. Jeuet lagèe nyan bang, jeuet. Kiban cara tapulang bang, lagèe nyoe. Padit goe tatulak bang, taetong ilèe. Kiban cara itong, Bang? Ka deungoe dah. Umu yah kah 65, umu yah bang 65. Tapotong balek tinggai 50. Berarti 50 thon payah tapulang fidyah. Cara itong, Bang, sithon 360 uroe. Siuroe limong boh watée. Berarti 360 kali 5, 1800. Oh, berapa lama tu? Oh, dong ju. Adak bukon pi oh ju. Hai kuitong lé, lôn pidato, lôn ceramah, lôn tukang itong, bak kuitong. Kaya laju. Tadi tau. 360. 365 uroe kali limong tadi? Ha? Tadi? Tapeugah tu berapa ratus cuma peugah. Adak bukon pi nyan di depan. 1800 boh watée. Saboh watée 1 mut. 1 mut na dua boh, dua kai. Dua, 1 mut, meunyoe bahasa tanyoe dua kai. Jadi peugah dua kai ju lé, mangat leubeh biôh. Ka? Berarti 1800 kali dua kai, 3600. 3600 bagi peuet, pakon bagi peuet Teungku? Karena peuet kai siaré. Siaré peuet kai, 3600 bagi peuet, jeuet keu 900 bagi sikureueng, saboh sak sikureueng aré, jeuet 100 sak. Ya? Oh, dong jui dah. Hai peumetong nyoe. 100 sak. Berarti sithon tapulang fidyah 100 boh sak. Meunyoe 50 thon? 5000 boh sak. 10 thon, nyoe sithon, 100 thon, 100, 10 thon, 100. 10 thon, 5000, 5000. Meunyoe teukeudi tapulang, na item aneuk pulang breuh fidyah 5000 boh sak anu nyoe? Hana pat tajaweueb. Jadi kiban cit cara Teungku? Ha, nyoe keunoe. Berarti sithon payah tatulak 100 boh sak. Nyan breuh nyang na cit 10 sak kiban bah tatulak 10 goe. Berarti meunyoe ka 10 goe sithon. Meunyoe 50 thon bah 500 goe. 500 goe tatulak bang, jruek dia. Hampir watée, untuk tapiôh-piôh. Oh, lagée nyan? Tamulai jinoe bang, jeuet. Ka lheueh katuri seumayang dah. Hana kutu'oh bang. Mai bang deh hana jih. Hana payah turi seumayang oh. Jeuet noh. Pulai ju, aduh beutôi biôh. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe fidyah seumayang yah bang, yah bang pulang keu kah. Ka lôn teurimong bang. Nyoe fidyah yah lôn pulang keu bang. Ka lôn teurimong. Nyoe fidyah yah bang pulang keu kah, ka lôn teurimong. Nyoe fidyah yah lôn pulang keu bang, ka lôn teurimong. Nyoe fidyah yah bang pulang keu kah, ka lôn teurimong. Fidyah yah lôn, fidyah yah bang pulang keu lôn, fidyah yah lôn pulang keu bang, fidyah yah bang pulang keu lôn, fidyah yah lôn pulang keu bang. Lagée nyan ju, lagée nyan ju. Yah lôn pulang keu bang, yah bang, yah bang, yah bang, yah bang. Gantoe lé ramat sigoe-goe. Fidyah yah bang pulang keu kah. Fidyah seumayang yah kah pulang keu bang. Yah lôn pulang keu bang, bang ka lôn teurimong. Fidyah yah bang pulang keu kah. Fidyah yah lôn pulang keu bang, bang pulang. Lagée nyan ju. Karena 100 goe pulang gara-gara ka meukuboh ié babah piôh. Tapi piôh lé bang, tapi rukok lagi bang. Nyoe hana jeulaih nyoe. Rukok lagi bang. Anda sambung lah. Jeuet lagée nyan Teungku? Jeuet. Tapi ingat, kalau lheueh tapulang fidyah yah tanyoe, nyoe fidyah seumayang yah bang pulang keu kah. Gét bang, ka lôn teurimong. Ijih hana pulang lé. Lôn lakée meu'ah bang, fidyah yah lôn hana pulang lé. Berarti breuh nyoe ata lôn, lôn kuwoe. Nyoe jeuet tacok balek breuh, han jeuet, hareuem. Kon tanyoe lé. Maka meunyoe tulak fidyah teungoh dek, meunyoe peureulée keu ngon, mita ngon nyang paih bacut. Bék ngon nyang nyek-nyek lah. Hati-hati nyoe. Nah, ya. Dah, ya. Jadi, breuh nyoe teuh ho Teungku tajok. Boleh kita berikan kepada fakir miskin. Begitu. Tuboh seumayang yah tanyoe. Ha, meunan. Dah, ya? Nyan hana poyang-poyang Tuhan teungku. Ha. Kita poyang Tuhan. Na peureulèe keu Tuhan. Na peureulèe keu bu Tuhan. Nah, sama bang tanyoe lagèe tanyoe ureueng hana. Tapulang fitrah keu bak keuluwarga mantong. Kan jeuet pulang fitrah bak keuluwarga? Tanyoe nyang na breuh siaré singoh untuk sidroe. Nyoe tapulang bak seumeujid, nyoe tapulang bak meunasah, hana peue tatagun. Nyang kiban teungku, jeuet pulang sabé-sabé tanyoe. Tanyoe ayah, hôi ju inong tanyoe, kah hana kaduek lé, kaduek lé biuk, bèk ijo dah kah, turun. Keuheum, keuheum peue, keuheum peue, duek dah kah. Kawé anak neuk ju, duek kah inoe, kah inoe, kah inoe, kah inoe. Laju, pulang ju. Ah, nyoe lagèe nyoe, tanyoe nyang na breuh nyoe lagèe nyoe. Tatagun pitan. Jadi nyoe bu pitan tapulang ju. Man jeuet lagèe nyoe bang, jeuet. Kiban cara, nyoe ka deungoe lôn peugah. Nyang lakoe bak soe pulang, bak inong. Inong pulang bak aneuk, aneuk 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 tu baru pulang bak ayah. Lagèe nyoe. Nyoe fitrah lôn dalam thôn nyoe kupulang keu kah. Alhamdulillah, makasih bang. Ha? Nyoe beuna nyoe fitrah mak dalam thôn nyoe bak pulang keu kah. Nyet, ikeu aneuk dia. Keu malèe adék aneuk dia bak adék, dek nyoe fitrah kak dalam thôn nyoe kacok keu kah. Habéh. Nyang keutulot ho pulang, bak yah. Ya. Nyoe fitrah lôn dalam thôn nyoe lôn pulang bak ayah. Alhamdulillah. Ayah ho pulang? Pulang bak mak. Nyoe fitrah ka tagun. Habéh. Fitrah seuleusai tagun teuma. Nyoe peue nyang dua? Enggak. Makanya kakak ibu teman-teman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, jadi seumayang bèk tinggai ya. Semakin banyak kita tinggalkan sholat, itu semakin banyak utang kita nanti ketika usia tua. Makin le utangnya usia tua. Hadirin kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, nyoe ibu-ibu, ajak suami kalian sholat. Sebab na sebahagian lakoe nyoe kadang-kadang kon ipatéh keu inong daripada keu teungku. Teungku maté hai di leungoe. Meunyoe inong marit, lagèe mi keunong purée. Na lakoe lagèe nyan. Sabab pakon? Rata-rata kamoe lakoe nyoe kakak yo keu inong. Takot keu inong kamoe. Ci kalon lakoe aneuk ureueng Aceh ngon inong aneuk ureueng Aceh, ci kalon. Toh ramé tumbon lakoe ngon inong. Rab 80% tumbon inong ngon lakoe. Pakon? Lakoe pakon picut? Seb penderitaan. Kamoe yo keu inong seubeutôi jih. Yo kamoe keu inong. Agai cuba kalau lakoe dah nyoe kalau inong nyoe kalau ma dah ié ada ié honda mujugat dah. Yang menggantung-gantung pada betul ni. Bak pakon tanyoe pijut, tanyoe biasa baper, bawa perasaan. Ban mupake ngon inong biôk, bu hai dah pajoh, kupi hai dah jép, rukok dah tarék mahan lagèe daun canggang ya. Ha kan? Hana mangat perasaan. Wajah-wajah penderitaan cit na bak tanyoe. Jadi ureueng inong watèe mupake ngon lakoe makin ék ipajoh bu. Makanya tumbon-tumbon. Rak rata-rata tumbon ureueng inong. Magak meukarat cit tanyoe. Watèe-watèe sakét dah. Kita tingku hai. Iji 80 kilo. Kita nyoe 40. Dada tingku kon lagèe keunong bakong peuet bak dada mè jih. Maju-maju atret aja. Mai na peue-peue lah. Jeuet lah. Ka bagi tanyoe. Makanya coba nyoe kakak-kakak, coba ajak suami kalian itu sholat. Ajak suami kalian sholat. Kadang ngon babah awak nyoe masen. Geudeungoe lé lakoe tanyoe, geutem seumayang. Keupeue lôn peugah lagèe nyan kakak? Supaya nanti bisa selamat kalian di akhirat. Makna jih kon hana trép dak awak nyoe preh lakoe singoh lam syeuruga. Cuba jaweueb. Biasa jih kamoe lakoe meunyoe teukeudi inong nyang pakat kamoe tem. Cuman cara ajak kalian itu benar. Benarkan cara ajak kalian, cara mengajaknya itu yang mesti benar. Bagaimana Teungku? Beuseulo. Bèk beungèh-beungèh. Bèk meudot-dot. Meunyoe awak nyoe pakat kamoe seumayang meudot-dot, walaupun kamoe hana seumayang. Kamoe salah, hana seumayang. Awak nyoe dot. Kamoe teunak balek. Oi, mayang, mayang, mayang. Wah, tuha hana malèe, hana seumayang. Nyan itu biasa kamoe peue? Mayang ma aku. Seumayang kah? Ya. Tapi ujoe beuslow. Slow. Woe inoe teuk. Kon ka teungeut lagoe dah. Bèk nyang keu. Nyang nyek-nyek dah. Bang. Ha. Hana deungoe dakwah na, Bang? Nah. Na deuh ko ban duek likot. Awai dak, Bang, woe. Na mangat. Oh. Nyan bang éh ju. Tanyong sikrek. Seumayang Isya ka lheueh, Bang. Cit tateupeue hana geuseumayang. Itanyoe lakoe tateupeue. Dari phon akad nikah trok jinoe hantom icong salam gitu. Cit tateupeue. Seumayang Isya ka lheueh, Bang. Kon malèe, ya? Nyek, nyek, nyek. Nyan bèk paksa lé, bang éh nyan ju. Ki éh, bai éh ju. Beungoh singoh preh watèe beudôh beungoh. Peugah lom. Bang, suboh boh. Hana seumayang, bèk paksa. Tiga macam, leuhô keunoe. Bang, ka trok watèe leuhô. Oh. Asar keunoe, Bang, asar, Bang, asar. Ujoe awak nyoe ulang laju nyang model lagèe nyoe, bèk trép 15 uroe jih, 15 uroe. Sibatat-batat lakoe tanyoe, lôn yakin teutap idem seumayang. Keucuali kon ureueng lakoe nyoe. Nyang lambat kawin kan, ah? Meunyoe ureueng yakin lé seumayang. Seumayang. Lhèe-lhèe uroe sigoe kan, watèe meugreb. Iji meugreb nyang mangat. Lheueh lé musala lam kama. Bèk i luwa lam kama, lam kama. Lakoe kon bak mon. Tok pintoe. Bang. Teungoh peue, ah? Teungoh peue manoe, padahai kutoh bajôh inoe. Musala ka lheueh kuleueng lam kama, Bang, boh, Bang tueng seumayang ju, lôn kuteubiet siat. Lagèe nyan. Tanyoe ban taleueng musala lheueh takheun lagèe nyan bèk na lam rumoh. Teubiet. Ho kujak tuboh, ho jak-jak deh. Jak duek binéh-binéh kuala jak. Abang meuga. Keujeuet lagèe nyan tunggu, lagèe nyoe kakak. I kamoe agam meunyoe hana seumayang, meunyoe keuneuk peuphon seumayang nyoe malèe. Meunyoe na ureueng i rumoh malèe kamoe. Tapi meunyoe kosong rumoh, tem kamoe. Kamoe na malèe. Nyan meunyoe ka tateubiet enteuk walaupun ho laén tajak siat, nyan kalon pih teubiet lam kama manoe lagèe nyoe matai, oh, na ureueng tuan, nyan na ureueng tuan. Lôn na ureueng untuk seumayang, kujôh seumayang, kadang tipat. Meunan kama. Ka musala keuliling inan, atau ujoe di lé kan, ada mana ujoe di kait tadi juga. Hana. Oh, kai teubiet berarti. Allah. Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Lam até mangat seumayang. Alhamdulillahi rabbil alamin. Até kan, bèk keuiwoe lé inong lôn, bèk keuiwoe lé Allah, bèk keuiwoe lé Allah. Malèe dah lôn iwoe keu nyoe pun keu seumayang. Ar-Rahmanir Rahim. Musu batèe dua, umma kaiwo. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Gulu bumi buka pintoe. Jadi kalau bisa kalian tunggu nanti suami kalian selesai sholat. Dan meunyoe ka lheueh seumayang, watèe awak nyoe tamong u dalam, bèk peugah-peugah dan seumayang. Bèk kheun-kheun, "Ka lheueh bang, ka lheueh bang, ka lheueh bang, ka lheueh, ka lheueh bang seumayang bang." Bèk! Kiban cit, pura-pura na teupeue. Apalagi meunyoe awak nyoe peunyek-nyek, abéh ju. Lakoe teungoh seumayang, jangan tajak keunan. Cie, cie, ka taubat, cie. Nyan lheueh seumayang musala bak jumoh awak nyan meutipèk tu. Kamoe malèe. Kamoe malèe. Malu kami. Teungoh seumayang lakoe, iwoe aneuk tanyoe, iwoe aneuk, "Mak, ka geuseumayang ayah ku, Mak." Peue cit, Mak? Kamoe Ada 2 bulan nanti sholat, 1 bulan, 2 bulan suami kita sholat, baru masukin angin yang lain. Peutamong akai laén, peutamong angén laén. Peue? Bang, barang éh-éh malam. Takalon mangat, takalon di muka, hana teungoh hitung lé utang lé gob, keureudit ka lheueh hitôb, kan? Kok ka mangat até. Sebab meunyoe keureudit mantong gohlom tatôb, kemudian utang gob tukang tunggé, nyan hana peue-peue ba seumayang. Bang. Banyak orang yang sholat di dunia ini, Bang, termasuk di kampung kita, tapi sangat sedikit orang yang mau membenarkan cara sholatnya. Maksudnya, geutanyoe lagée nyoe, Bang. Bah biôk amalan tanyoe, tapi sesuai lagée geuanjurkan dalam syariat. Insya Allah, ngon demikian mangat tanyoe, Bang. Maksud kah, Bang? Jak majelis taklim, Bang. Datang majelis taklim. Mapak majelis taklim? Nyang kon lam bak bangka, Bang. Majelis taklim nyan bak masjid, bak meunasah, bak dayah. Bang, jak. Jak meurunoe. Malée lôn, meunyoe malée, Bang, kumita teungku keu Bang sidroe jeuet untuk peurunoe Bang khusus masalah seumayang. Oh jeuet, ha, mita teungku sidroe. Nyang leubeh mangat nyan keuh lagée nyoe, Bang. Sebab meurunoe seumayang meunyoe ramé-ramé payah jeuet. Kalau maulah kita na tanyoe abang lhée droe kakak, na lakoe-lakoe tanyoe, kakak-kakak ngon-ngon tanyoe, na limong tanyoe, tapeusaho tanyoe inong-inong limong, kemudian tamupakat tayue lakoe tanyoe limong droe untuk tapeurunoe bak sidroe teungku. Koi teungku sidroe peurunoe. Sebab pakon? Peurunoe lagée nyoe nyoe langsong. Mulai dari tueng ie seumayang sampai saleuem. Praktek. Dari manoe wajéb. Man teungku, na teungku seumeubeuet lagée nyan teungku? Na. Nyang hana lôn praktek saboh, manoe wajéb. Sebab hana mungkin ureuëng tuha-tuha kuteugon lam ini. Kutakot maté. Bak ureuëng tuha-tuha ka meucuca-cuca. Nyang ie seumayang, ie uduk lôn praktek. Seumayang lôn praktek. Trok bak seumayang manyét lôn praktek. Lheueh lôn peurunoe doa seumayang manyét, lheueh lôn peuapai doa seumayang manyét, lheueh lôn peutamong cara niet seumayang manyét, kemudian yue dong ikeue, soe jeuet keu manyét teungku? Lôn jeuet keu manyét. Lôn éh jeuet keu manyét. Kan? Ie seumayang lheueh lôn peurunoe cara tueng ie seumayang, lôn peurunoe niet tueng ie seumayang, kemudian bagaimana cara membasuh muka, membasuh tangan dan telapak, sampai kepada kaki, lôn dong, lôn kalon, berarti dipraktek na bisa. Lagée nyan cit lam seumayang. Mulai dari niat lôn peupah saboh-saboh, kemudian Fatihah, kemudian tahiyat lain sebagainya, abéh rukun ngon sunat, lheueh nyan lôn peutoe, kemudian lôn praktek. Seumayang, lôn tukang deungoe. Lagée nyan lôn peulaku. Cuman meunyoe tatem tanyoe kakak abang lôn tuan ban bandum nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, insya Allah seulamat. Yakin lôn, meunyoe sidroe dua droe awak nyoe nyang meurunoe, sidroe dua droe, lhée droe, sidroe teungku, yakin lôn, meunyoe yakin awak nyoe dua buleuen mantong jeuet boh watée, lheueh Maghrib, selesai, lheueh Maghrib. Nyang na treb na siteungoh jeuem paleng treb, atau 15 minét paleng treb. Na ka? Siteungoh jeuem atau 15 minét. Tem awak nyoe dawamkan awak nyoe peusabe-sabe sampai sibuleuen atau 2 buleuen, insya Allah lôn yakin solat kalian itu akan benar jadi nantinya. Menurut lagée anjuran syariat. Ndak perlu lama. Kemudian teungku cara geupeurunoe bék sigoe bus. Kalau sigoe bus gadôh. Sebab leubeh mangat tapeurunoe aneuk miet daripada peurunoe ureuëng tuha. Ureuëng tuha hék that tanyoe. Lheueh batat tungang lom. Sebab pakon, gobnyan cit kana ata droe nyan, walaupun salah. Untuk tapeugadôh ata droe nyan keuh nyang payah. Ka malakah ata salah nyan bak lidah gobnyan. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, nyang model, alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, lagée nyan. Bak tapeupah nyan keuh, bak tapeugadôh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Ka carông nyan? Ulang ju, ulang 50 goe. Alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin. Ka trok 50 goe? Ka jeuet? Ka. Sép éh nyan ilée. Duek siat, ulang lom. Alhamdulillahi rabbil alamin. Meunyoe ka carông nyan, bék pinah Ar-Rahmanir Rahim. Pakon? Yue seumayang cuma alhamdulillah nyan siuroe ilée meunan. Nyang laén nyan salah, salah ilée. Untuk peugadôh alham bunoe. Malam singoh watée jak sigoe teuk ulang. Ci ulang, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Meunyoe mantong ata nyang tapeurunoe malam baroe, baroe minah Ar-Rahmanir Rahim. Tapi meunyoe mantong alham, inan simalam teuk. Malam singoh baroe minah lom. Cit meunan, meunyoe hana bisa. Meunyoe tapeurunoe Fatihah, simalam selesai. Tapi iwoe lam mata sot. Iwoe lom. Sabab nyang ata awai ka malakah bak lidah tanyoe. Ka payah tapeugadôh. Cara peugadôh nyang keu lagée nyan. Paksa seumayang watée nyang beutôi bacut, kemudian peuék biôh-biôh. Lagée nyan. Makajih meunyoe teukeudi na umpama ibu-ibu mita teungku sidroe, atau na aneuk keumuen tanyoe, na lakoe tanyoe, "Dek, tulông peurunoe bang kah." Simalam 15 minét. Bék panyang, 15 minét. Insya Allah kakak ibu, meunyoe yakin lakoe tanyoe, 2 buleuen selesai. Seumayang nyang beutôi. Sebab tanyoe hana ikira seumayang dua lam donya nyoe. Nyang pertama ureuëng hana seumayang. Nyang keudua ureuëng nyang seumayang. Bahkan yakin dia ngon ureuëng laén seumayang, tapi tak tahu tata cara syarat dan rukun salat. Itu walaupun yakin seumayang, syariat tak menganggap mereka sebagai orang yang salat adanya. Makanya kakak-kakak, ibu-ibu, tuan ban bandum, coba ajak lakoe tanyoe, lheueh majlis taklim, lheueh tapeue yue seumayang, yue majlis taklim. Keupeue teungku supaya lakoe tanyoe seumayang teungku? Bék teulat that awak nyoe preh singoh idéh di akhirat. Bak lagée nyoe, lagée nyoe. Siat teuk. 15 minét teuk, jeuet boh. 15 minét teuk, jeuet. Jeuet 15 minét teuk. 15 minét teuk. Gini. Kalau nantinya perempuan kalian lebih dulu masuk surga di akhirat, i kamoe lakoe awak nyoe teulat tamong lam syeuruga, ya, teulat kamoe tamong lam syeuruga, nyan teupaksa awak nyoe preh kamoe lam syeuruga. Maka makin treb tinggai seumayang, makin treb lakoe lam nuraka. Makin treb lakoe lam nuraka, makin treb awak nyoe preh lam syeuruga. Sebab pakon payah preh? Karena awak nyoe singoh nyang na ngon dalam syeuruga bidadari, hana bidadara. Nyang na inong, awak nyoe pih inong. Kamoe agam lam nuraka. Kalau kamoe lam nuraka, maka teupaksa preh lah. Tanyong lé bidadari teungoh tanyong, "Ho cit cék macék?" "Cék kah ipiôh lam nuraka siat bak ngon ni." Amé ngon ni. Padahai kon ngon piôh ai. Cit jih na jih. Ha kan? Makajih bék treb that. Cara jih kiban? Yue seumayang supaya tak lama kita menunggu dia nantinya. Berbeda dengan kami laki-laki. Kalau kamoe agam awai tamong syeuruga, dudoe inong tamong syeuruga, umpamanya kamoe lakoe tamong syeuruga, inong tamong nuraka. Ka? 2000 thon kah, 2 juta thon kah, 2 triliunan tahun kah, awak nyoe tamong nuraka. Nyan kamoe lam syeuruga, na kamoe preh awak nyoe? Han. Lakée meu'ah. Sebab kamoe saboh kama na geujok lé Allah Taala deundayang tujoh droe bidadari. Inong. Man tujoh droe ka na, kamoe jak preh awak nyoe teubiet bak awai lom. Lakée meu'ah. Oh, nyan mangat agam lagée nyan teungku. Kon masalah mangat. Cit ka lagée nyan kamoe. I kamoe kon jih lagée nyoe. Ki jak peugah. Untuk apa peugah ya? Ma mangat cit, mangat cit. Nyang keu lagée nyan. Mangat, mangat cit. Cuman kan, ureuëng nyang paleng mudah tamong dalam syeuruga, inong. Nyang paleng mudah tamong syeuruga inong. Kamoe agam payah. Pakon? Kamoe le keuwajiban nyang akan meusangkot singoh di akhirat. Gohlom desya nyang kamoe peubuet, pangkat dan jabatan nyang kami sandang, anak istri nyang kami bina di kampung halaman ini. Nyan keuh kamoe idéh singoh. Maka jih watée geutamong Nabi dalam nuraka, kakak ibu, watée geukalon lam nuraka malam Mi'raj nyan, ramé ureuëng inong, ureuëng agam pih hana kureueng. Bék tapike ureuëng agam miet, han. Ureuëng agam nyang ramé geukalon lé Nabi lam nuraka watée nyan, ureuëng agam tok. Peue ureuëng agam tinggai seumayang? Kon. Peue nyang tinggai puasa? Kon. Peue cit? Laki-laki yang mereka di dunia sholat, mereka puasa, mereka zakat, mereka majelis taklim, mereka menunaikan kewajiban mereka, tapi kurang satu, tok, yaitu melalaikan kewajiban mereka terhadap mendidik istri dan anak-anak mereka di jalan yang benar. Geuh nyan, dayus. Ketika istri bermaksiat kepada Allah, dia biasa saja, tak mereka didik. Ketika inong hana pakai tok ulée, biasa nyoe lakoe. Ketika aneuk buka jilbab, hana tatam. Nyoe nyang ka le bak akhé jameun nyoe, bang. Padit ramé tanyoe meukupiah, meuija kong, keudong bajée koko, inong tanyoe meulipak-lipak, hana jilbab. Seumampu i luwa, pakai daster. Sapai lagée Popeye. Tanyoe teungku bak meuseujid atawa jamaah, tapi na, tanpa kita sadari dengan membiarkan istri bak watée nyan teungoh watée lagée nyan, tapeudiyeu jikalon lé gob laén aurat inong tanyoe, ngon nyan keuh tanyoe teungoh ramé dalam nuraka Allah. Dan sekarang nyoe kebanyakan yang terjadi. Suami membiarkan istrinya bermaksiat, seorang ayah membiarkan anak-anak mereka bermaksiat. Seolah-olah buka jilbab, seolah-olah aneuk tanyoe hana pakai tok ulée ka jeuet keu hai nyang biasa. Tanpa kita sadari, abang lôn tuan ban bandum. Nyoe cék-cék, bapak-bapak, nyoe keuh nyoe nyang geutanyong lé Allah singoh di pengadilan Allah. Mana kewajibanmu? Mana tanggung jawabmu sebagai seorang suami dan ayah? Nyoe palét-palét kamoe di singoh. Inong tanyoe buka aurat. Itanyoe yue, meunyoe ka tayue hai tem, nyan laén. Tok. Su'um bang. Tok lé. Jikon na tahap jih. Pertama peugah gét-gét, "Mak, hai, tanyoe ka tuha. Hana gét taduek bak rot, kemudian na teumampu i luwa, taduek bak krah rumoh, taduek bak keudè na hana jilbab, tôb ulée, teungoh jra lôn." Ka lheueh teungoh beungoh mantong buka ulée. Kon ka kupeugah bak kah, bak kah, tôb. Mantong cit. Lusa mantong buka. Ka tôb peuhan. Hana cit itu. Baru pita teumpat éh. Peugét ju tanyoe teumpat éh bak dapu biu. Peugah bak inong tanyoe. Nyoe gét ka lôn kupeugah bak kah, brok ka lôn kupeugah, gasa-gasa ka lôn peugah, ideungoe gob malée lôn lôn. Nyang ikat dak hana ka tôb cit ulée, nyan desya. Ilôn bak kuéh bak dapu, ka ka éh lam kama aju. Kon peulaén takot lôn nyoe meuté-meuté uji, tron geulanti, jak kah keudong lôn. Bah ka lôn éh bak dapu. Éh ju bak dapu tanyoe teuk meu-3 uroe 4 uroe. Ka lheueh taéh bak dapu 3 uroe 4 uroe ka jra tanyoe. Hana cit mubah. Nyang kiban tunggu, poh. Pukul bukan pada bagian muka, tapi pada bagian lain yang tujuannya bukan untuk menyakitkan, tapi untuk mendidik. Ingat bang ya, poh inong kon lagée tapoh pancuri. Jinoe hana meucari tapoh inong teungku, kana ham teungku, kalau dilée mangat teungku, aneuk lagée nyan cit. Ham nyan sesuai lagée aturan syariat Islam. Ham nyang na bak tanyoe jinoe sesuai lagée aturan syariat Islam. Kalau poh aneuk meudarah, poh inong tanyoe leumbam-leumbam, nyan kon ham mantong hanjeuet, lam Islam hanjeuet jih. Islam itu memukul istri, memukul anak geukait ghaira mubarrihin. Ketiadaan mencederai, melukai, poh-poh mendidik, bukon poh peusadar. Ingat bang, itanyoe wajéb tajalani poh, masalah sadar nyan urusan ngon Allah Taala. Meunyoe biôk tapoh teungku, hai tem sadar teungku. Tanyoe hana wajéb peusadar, tanyoe wajéb peujalan. Masalah sadar nyoe hak veto Allah. Aneuk dak tagantung tak gaki u yup, gaki u ateueh. Nyoe antara tahan sadar. Maka tak dibenarkan dalam syariat, cok aneuk tiek lamon kemudian tok. Ka 3 uroe peuteubiet. Oh, hanjeuet. Tungang dak aneuk lôn teungku, ipik sabai, ipik pakoh macam tu, kejar kuda teungku, ka hai tok kupeugah dia teungku. Kemudian kupasoe lam kotak, kupasoe lam karton teungku, kupasoe umpung sidom lam nyang saboh teungku, kulem ngon lakban teungku. Ka 2 uroe kupeuteubiet, ka bucoh-bucoh badan ni teungku, nyang kiban teungku. Zalim! Nggak ada kayak gitu. Mana ada dalam agama lagèe nyan? Nggak bisa. Inong lagèe nyan cit, inong deungon ganjé. Po, po, paki. Ganjé. Kena po nyan. Nga. Betul lah. Nga. Nyan lagèe nyan ipeukem nyan tapoh lagèe nyan tunggu. Ikon peureulèe beuimeum. Itanyoe peureulèe tapoh nyan keupeue? Agar na peutajaweueb di hadapan Allah ketika Allah menanyakan melalui malaikatnya nanti. Ni suamimu, istrimu. Menurut tumbu ni, oh malaikat. Nyoe hana jawab, oh. Pakon bah? Pakon malaikat? Jilbab hana itu, seumayang hana. Nyoe inong ka? Malaikat. Ka hèk lôn yue di donya dilèe malaikat. Betul? Saya bentak udah malaikat, bilang ngomong baik-baik udah malaikat, saya pisah tempat tidur udah, sampai saya pukul udah malaikat. Pukul seperti yang dianjurkan dalam syariat. Dia tak sadar malaikat. Na peue tajaweueb ka lheueh kupoh lagèe di dalam syariat. Hana sadar kiban. Sadar nyan kon bak lôn, sadar nyan bak Allah Taala. Peuhadi hidayah nyan bak Allah Taala. Jadi, ka lheueh. Om nyoe lagèe nyan, ai bang tamong dalam syeuruga. Lôn ikheun lé inong nyoe. Makcik, makcik, lam nyoe. Lah. Maka poh aneuk, poh inong bukan poh meusiôh jih. Lagèe nyan. Maka tanyoe sidroe gurèe buet lagèe nyan cit. Bèk tapeupadeuet aneuk gob ju. Jih lagèe nyoe, bang. Jih udép oh mangat dah sebenarnya. Na aneuk gob buet bak tanyoe, batat tungang, bèk poh. Kiban cit, poh biôh nong. Hai patéh kiban tuku, hoi mak, hoi yah. Ulang balik. Mudah dak cara, ya? Pak, aneuk bapak hana ék lôn didik. Mungkin meulawan peuraja ngon lôn. Kheueh peuraja jih ngon peuraja lôn. Kemudian pak puwoe balek. Puwoe balek. Beuteupeue. Meutasiram ié tuboh teungku, nyan biasa-biasa. Ada ya? Maka jih nyoe bapak-bapak, cobalah. Bujur. Ibu-ibu, abang-abang tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, perempuan nyang mangat tamong syeuruga di akhirat singoh, kon kamoe agam. Inong nyang mangat, inong item peubuet peuet peukara, dakhalal jannah. Tamong syeuruga, rot pintoe toh nyang pengen tanyoe tamong. Pertama, trok watèe seumayang, item seumayang. Hana peureulèe lé amal ibadah kalian. Sampai waktu sholat, sholat kalian. Yang kedua, sampai bulan Ramadan, puasa kalian. Kalau hana halangan. Taat kepada lakoe, menjaga kehormatan dirinya. Empat saja. Seumayang, puasa, taat keu lakoe, menjaga kehormatan dirinya. Habis. Ureueng ramé inong nyoe seumayang item, puasa item, taat bak lakoe nyoe nyang hana. Nyang ramé ureueng inong lam nuraka ialah perempuan yang kurang terima kasih kepada suaminya. Kenapa? Makanya kakak-kakak, ibu-ibu, nyang ka na umu 30, 40 malam nyoe, nyan hana peukarat lé. 20 thon di. Maté. Ha kan? Jadi, na lakoe, persiapkan ju. Ya Allah, malam nyoe miet latih. Tapi bèk babah lakoe. Ya Allah, leubeh kureueng kadang umu lôn nyoe reumati kana, ya Allah, asam urat pih kana, ya Allah, lambung pih ka ilap-lap sigoe-goe, meunyoe maté cit hana treb lé. Paling-paling dak iteun nyoe meu-10 atau 15 thon, ya Allah. Nyoe lôn korbankan 15 thon nyoe, ya Allah, untuk taat lôn keu lakoe lôn dan menjaga kehormatan diri lôn, supaya lôn mendapat tempat yang kekal bahagia di akhirat nanti. 15 thon, kakak, bukan waktu yang lama bila digantikan dengan waktu nanti yang kekal selama-lamanya kita di sana. Paksa ju. Paksa ju. Paksa droe nyoe beutaat bak lakoe, paksa. Jangan kalian bikin kami takut kepada kalian. Awak nyoe galak dak awak nyoe kalau kamu takut awak nyoe kan? Jangan kalian bikin kami ini bisa takut kepada kalian. Paksakan. Sebab apa kon? Sidroe-droe inong yang biasa takut lakoe bak inong, kemungkinan besar suaminya akan terbebas di pengadilan Allah di akhirat nanti. Ingat kan? Bèk awak nyoe pike ketika kamoe yo keu awak nyoe inoe donya kamoe hana glah di akhirat, Allah lapangkan kami di akhirat nanti. Watèe geutanyong lé malaikat, "Nyoe inong kah?" "Oh, pakon hana kadidik?" "Bapu kudidik, ya Allah, ya Tuhanku, sikrek ilôn 10 iji, A kupeugah Z disambung. Ka kukarat pingan buet ateueh lôn, ya Allah." Oh, ya Allah, oh, ya Allah, ya Allah. Keuneuk kumeukawen laén takot teumé lagèe nyan lom syahadat lom. Kumuudép-udép jih ngon jitrép teuma maté, ya Allah. Awai maté lom maté jih. Glah kamoe di hadapan Allah teuma. Makanya kakak-kakak, kalian jangan bodoh. Bèk peudiyeu lakoe glah di akhirat nyoe. Sebab kewajiban lakoe bak inong nyan rayeuk. Cara jih kiban, bèk peudiyeu takot lakoe bak tanyoe. Woe inong tu peugah ju. Ayah. Mulai singoh beungoh bèk lé yo keu lôn boh. Na bukon keu sapeue lé, meunyoe salah lôn peugah ju keu lôn, na peue-peue lôn hai sidroe lôn idéh singoh. Lôn dak jeuet nyoe lam nuraka dua-dua tanyoe idéh. Bèk lôn sidroe lôn. Jangan ju. Na peue-peue yo. Nyoe kadang-kadang inong pih ha. Iwoe lakoe. Geutanyoe lakoe ban takalon Allah jahannam. Jra, jra kamoe lakoe. Makanya kakak-kakak, ibu-ibu, jangan biarkan suami kalian takut kepada kalian. Marilah ya, kita sadar-sadar ibu, kemudian taat tanyoe bak lakoe selama suami belum memerintahkan kepada yang itu yang dimungkari oleh Allah Subhanahu wa Taala, kemudian yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Taala, kemudian jaga kehormatan diri kalian. Jaga kehormatan nyoe kiban teungku, tateubiet meunyoe trép lakèe izin bak lakoe. Minta izin sama suami kalian. Beda ngon tateubiet jak bak bloe capli, nyan hana payah. Meunyoe trok keunan talakèe idin, nyek-nyek dak tanyoe. Bang, minyeuk gas ka habéh, Bang. Lôn jak bak keudè si Abu, kajak laju. Woe inan teuk, Bang, boh tomat ka habéh, Bang, kujak bak keudè si Ateuk, beuh. Kajak laju. Woe inan, mak, sira ka habéh, Bang, lôn jak si Ateuk, beuh. Nyang mulai lap, ka mulai lap. Kajak laju. Woe inan, Bang, sapoe hana lé ngon rapi nyan, Bang, kujak bak keudè si Ateuk, ka peudak aju. Ujongnya itu bian tu. Nyek-nyek dah na gaji. Jadi kon, di kamoe nyoe kakak ibu kon, kalau bisa, kalau kamoe woe u rumoh teukeudi hana awak nyoe kamoe ho kamoe, nyan dong lakèe izin. Jih na izin ma'ruf, na izin nyang hana ma'ruf, kon biasa lôn sampaikan. Nyoe tajak beungoh teupot tawoe, umpama jih kon lakèe idin. Beungoh tajak leuho tawoe, lakèe izin. Supaya kamoe mupat. Sebab i kamoe woe keureuja trok u rumoh kon aneuk kamoe tanyong, "Mak i pat?" Dak barang gaki dak kamoe sayang keu awak nyoe. Ci nyang lakoe tanyoe. Woe u rumoh nyang na aneuk, peue tanyong lé phon lé lakoe nyoe? Peue tanyong? Ha. Mak agah ho. Bèk payah tanyong lé nyan, beukai tuho. Lakèe idin. Sebab kamoe si bingkeng-bingkeng kamoe, sebenarnya kami ini kan romantis juga. Ya kan? Kayaknya ini. Bingkeng-bingkeng kamoe. Kamoe nyoe kamoe woe na awak nyoe rumoh, walaupun agak-agak tinju biruk jeuet jih. Tenang hati. Tenang hati. Jadi ini Bapak Ibu mandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Bahkan kami ini, seorang suami ini lebih sayang kepada istri daripada anak. Beda dengan suami istri ya, beda dengan istri. Kalau istri lebih sayang ke anak daripada ke lakoe. Geuh nyan. Kalau seandai geuyue piléh lé Allah Taala umpama toh gèt maté aneuk ngon maté lakoe. Ha, ha? Nyoe geuyue piléh. Nyoe toh gèt maté aneuk ngon maté lakoe. Ya Allah, neucok lakoe jih. Tapi meunyoe tanyoe aneuk, meunyoe tanyoe ayah laén. Toh gèt kucok inong kah ngon kucok ai. Asai seulamat mak ai kiban dong jih. Sayang kamoe keu awak nyan. Bukti laén tu. Watèe kamoe woe u rumoh, kamoe kalon aneuk imat di tetangga kamoe, biasa kamoe. Tapi kalau kamoe woe u rumoh, awak nyoe teungoh imat-mat, parang catok ateueh kudok ilong kadu. Misal, maka ini membuktikan kami suami sayang kepada kalian. Kami datangi kalian dulu, bukan kami tunggu kalian. Kami datangi kalian, kami cari kalian dulu. Kami bawa mahar untuk kalian. Sayang kamoe kawan. Sayang, sayang. Makanya abang-abang sibeungèh-beungèh tanyoe dek keu inong bèk taleuek inong. Pakon? Rugoe jeulamé tanyoe. Angkat jeulamé dulu. Beutôi-beutôi bèk taleuek inong. Lagèe nini pelet tunggu, lagèe mak lampin inong lôn tunggu. Haba nyang sagai peuteubiet saba dah. Ijih geulanteue nyan walaupun teuga sabé na nyang slow jih. Watèe slow apa tu? Ha kan? Watèe teuga seungab nyan, watèe slow baru inan teuk. Biasa-biasa dong. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya, nyang ka ibu bapak ya. Jadi buleuen Syakban, buleuen Syakban teumpat tapeugleh até tanyoe. Nyoe buleuen nyoe peugleh até, dikon-dikon sifeuet até, dengki, iri, kheun. Nyan mandum sifeuet nyan na tanyoe, lôn na siji. Cuman tekan saja, tateugon, jangan sampai dia muncul ke permukaan. Sombong, cit na. Dengki, na. Iri, na. Bak lôn, na. Sama tanyoe. Yang bersih daripada sifat hati ini, daripada penyakit hati itu, para nabi dan rasulnya Allah yang maksum. Tanyoe mandum na, cuman tinggai tateugon agar tak muncul dia ke permukaan. Ketika sombong keuneuk ijeungeuk watèe, teugor. Ketika iri keuneuk ijeungeuk watèe, teugor. Cara teugon kiban, Teungku? Ngon akal dan pikiran kita. Caranya bagaimana? Meunan takalon keuneuk iri-iri teubiet kon gob laén bloe moto tanyoe hana. Tijik ka ibloe moto lakoe jih sama ngon lakoe tanyoe. Keureuja lakoe jih sama ngon keureuja lakoe tanyoe. Jih ék ibloe moto lakoe tanyoe katan. Kon ka iri tanyoe, tukon dada tanyoe. Su'um that ya Allah, su'um that ya Allah, su'um that ya Allah. Sigoe jak sikula, sigoe meukawen awai jih ék moto. Tapi hana peue-peue ya Allah, makin le hareuta makin meukarat teungoh di akhirat ya Allah. Makin miet hareuta makin miet pertanyaan di akhirat teungoh ya Allah. Sebab akhirat keuh uroe nyang paling teungoh tanyoe idéh meukarat ya Allah. Ya Allah ya Tuhanku, meunyoe teukeudi memang nyan raseuki keu jih ya Allah, beujeuet keu rahmat bagi jih ya Allah. Meunyoe teukeudi keu laknat ya Allah, dak jeuet neucabot balik ya Allah. Allah ya Tuhanku, dak jeuet ya Allah, peumudah raseuki lôn. Kalaupun mudah raseuki lôn, bèk jeuet keu beuban bagi lôn watèe neutanyong singoh di uroe kiamat. Teugon-teugon nyan, bagah jih meunyoe tapuwoe u akhirat. Bagah. Lagèe nyan. Sebab tanyoe, walaupun barang gaki aneuk ureueng Aceh kon mantong yo keu akhirat. Maté yo tanyoe. Seumayang maté han teuti. Paham ya? Tapi bak ruang ICU, bak ruang ICU, Allah, Allah, Allah. Ingat ya? Nyoe maté dah seumayang, Allah, Allah. Padahai yoh mantong sehat, suazan buoe tadi. Cit ka lagèe nyan, aneuk wajah cit ka lagèe nyan. Di mana buoe cit ka lagèe nyan tanyoe? Ha kan? Yo tanyoe keu maté, macam mana? Ma yo keu maté yo. Nyang kadang-kadang tu nam ka oi dah nyoe puléh ku seumayang. Nyoe lé ku seumayang, ya Allah buka. Ya kan? Ka puléh keu Allah Taala, siuroe dua uroe seumayang khusyuk deh. Lhèe uroe peuet uroe seumayang pun tinggai saboh-saboh deh. Leuhô tinggai, nyoe ata nyoe seumayang tu. Maghrib ka mulai tinggai manyan, nyan ka mulai ju. Na sibuleuen puléh, habéh. Ka seuleusai ya Allah, ka puléh. Tu seumayang tamat nyoe. Jadi, maka nyoe kakak ibu, nyoe peuteun até biôh-biôh bak buleuen Syakban nyoe, kemudian teugon-teugon sifeuet até ngon mujahadah até biôh-biôh, kemudian sampai bulan Ramadan nantinya. Ramadan, tanyoe na amalan saboh lam bulan Ramadan dinamakan dengan tarawih. Tarawih itu luar biasa pahalanya. Usahakan sebelum kita melaksanakan tarawih, qada seumayang tanyoe saboh ilèe. Sebab pakon? Le mantap seumayang tanyoe mantong tinggai. Ka taqada seumayang saboh, hana di rumoh, tanyoe bak masjid beuawai trok biôh taqada seumayang dan tarawih sama-sama. Lagèe nyan. Berusahalah tarawih. Untuk kita tarawih kiban Teungku, jangan banyak sekali makan ketika berbuka. Nyoe ingat bak puasa tuha inan pantang. Meunyoe bak puasa tuha meusti ôh-ôh dak tagot, tajuk bandum tapajoh, nyan trok bak keu 30 tengok lagèe nyan. Jaga biasa lagèe nyan. Slow dong buka slow. Ha, bèk sampai puasa tanyoe nyoe puasa jamak takhir. Dari beungoh tateun maghrib tapasoe mandum. Ya. Sebab selera makan cit ipeubudok lé syaitan watèe nyan. Seupôt na dumpeue hawa tanyoe. Deuh rujak-rujak pih. Iboh timon jih cit. Boh rhom beuna cit. Nah, ada mana tatu di meja tu. Kon hai dapat joh, dapat joh. Cuma nyang keu saboh-saboh dia dapat. Até meugeureueb, watèe iteubiet beureusendawa pun beuna ni ha. Ha, meugeureueb. Nyang kon angén lé iteubiet, iboh timon iteubiet lom. Nyan dum peunoh. Meunyoe lagèe nyoe posisi meubuka hana peuharab tarawih. Bèk tarawih, maghrib hai dah beudôh. Meuasap rukok hai dah peuh lé. Ho, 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 ho. Hana ék tapeuh lé tau kok, itu dia gerai. Hu, hu, hu. Nyoe meunyoe ka lagèe nyoe meubuka hana harapan lé. Ancu. Anya ko haleue tunggu. Beutôi, tapi syaitan dipeuteubiet selera makan nyan keupeue? Agar tarawih kita tak sanggup nantinya. Makanya bang, kakak-kakak, ibu-ibu, jagalah tarawih dengan baik-baik nantinya ya. Puasa kita baik-baik. Nyoe adik-adik lôn puasa, walaupun tanyoe agak-agak kerja berat BUD, kalau bisa jangan tinggalkan puasa. Karena apa kon? Untuk tinggai nyoe mangat deh, kemudian takada tengok agak berat, agak berat takada. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sijeuem teuteungoh leubeh ka hampir 2 jam lôn tuan dong dikeue bapak ibu. Kadang silap bak lôn marit tupéh hati. Nyoe lôn lakée meu'ah beuré dan meu'ah. Ka ibu apak peumeu'ah? Tameudoa biu nyan tawoe jua na peutakarat lé lôn. Maya nga lé. Hai. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Wa li jaddina, li jaddatina, li ustadzina, wa li masyaikhina, li jiranina, wa li sahibina, wa liman ahabba ilaina, wa liman asa'a ilaina, wa li ikhwanina, wa li akhawatina, li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.